Oliaeth yn olynol I Aberystwyth nawr. Caerfyrddin yn ennill yn Llandudno. Llanelli wedi colli 5 yn olynol ac ildio dros 20 di ennill yn ebyn derwyddon cefn. A dyma beth mae hyn I gyd yn golygu o ran y tabl am dymor sydd gyda ni ar y brig y Seintiau Newydd. Yn drychwch bai mor agos yw I 3 pwynt rhwng Aberystwyth a'r brig. Ydyw Caernarfon a Dre Newydd ddim wedi chwarae penwythnos yma. Llongyfarchiadau I Caernarfon gyda llaw yn ennill yng Nghwpan a'i yn brwn neithiwr. Maen nhw'n y 4 ola. A nawr yn y gwaelod, Llandudno sydd yno erbyn hyn. Fel y gwelwch chi, Caernarfon y met, Sean, mae sefyllfa nhw yn bwysig o ran cyrraedd yr hanner ucha, ond amhosib proffwydo beth sy'n digwydd tymor yma. Bydde neb wedi proffwydo bod met Caerdydd yn diodden yr hanner gwaelod chwaith. Na, ti'n hollol gwir, ond mae'n neud yn ddiddorol yn yw I. Pa mor gyfarwydd yn ni erbyn nawr neu erbyn mis Ionawr gweld y Seintiau Newydd yn rhedeg I ffwrdd o'r gyngred. Felly, 3 o gwahanu y 5 cynta, mae'n gret I weld hyn yn digwydd yn y gyngred. Ni wedi bod yn ceisio proffwydo neu dyfalu os da ni ras am y bencampwriaeth, a wedyn ni athi'n stori sawl clwb sydd yn y ras am y bencampwriaeth. Felly nawr, 3 rhwng y 5 ucha, os yna 5 clwb yn y ras? Wel ie, y Dre Newydd I wario Caernarfon ganol wythnos oherwydd cwpan a'i yn brw. Felly, pam lai, dwi ddim wedi bod mor ddiddorol yn uwch gan y Cymru ers blynyddoedd, felly dwi'n falch weld e. Ie, clywch. Mae'n braf, mae'n ddiddorol dilyn y gyngred yma ar hyn o bryd. Dewch i ni glywed gan y ddau reolwr sy'n paratoi I chwarae fan hyn heno nesaf. Caernarfon yn cwrdd â Met Caerdydd. Nicky John sydd wedi bod yn cael gair dyn nhw. Sean, following last week's phenomenal result at TNS, what's the concentration and the challenge been on this week? It's a big challenge ahead, that's for sure. That will go down in history, and we've touched on that. But obviously with you guys here today, Cardiff Met being a challenger, for the top 6 as well, it puts a little bit of added pressure on the lads. But we're fully focused. We've had a really good week. And yeah, it's about producing now. And I fully believe the 11 that I've got going out. That they'll go out and do a job, and hopefully we'll get the 3 points. Well, Christian, following today's results, that leaves you 7 points off the top 6. How crucial are 3 points here this evening for you? Every game's crucial in the World Premier League. Everybody's fighting for something. It's another game, but you rightly say it's the crucial points, and we look forward to the challenge ahead. So today you come face to face with one of your rivals for the top 6, but away wins and clean sheets have been something that have been a little bit of an issue for yourselves. Yeah, we're aware of that. Something we're trying to put right. We've worked hard in training at doing that. And any team coming away to Caernarfon know the type of challenge that is. It's a very difficult one, but I think we've prepared properly, appropriately, and I think we're ready for the fight ahead today. Cardiff Met, of course, are one of your rivals for a top 6 spot, but you can open up a gap between them and yourselves with a win this evening. We can, yeah, we can. I mean, listen, there's a lot of points to play for. There's 24 points to play for, and we'll stand by in sort of taking it a game at a time. However, the game today, like you said, with Aberystwyth winning, with the end result of us possibly getting 3 points and just opening up that little bit of a gap. Like you said earlier, Nicky, that getting results in this league is a very tough task, and so open up that 5-point lead going into December, having a break next week, it puts us in good stead. So today's vital, and it's promising to be another fantastic occasion here today at the Oval. Diolch, Sean. Dim problem. Sean Ydley yn wyn o glist I glist fel arfer. Rhywun arall sy'n wastad yn gwenu, dim just fi. Owain Tudur Jones, mae fe'n y pwynt sylwebu heno. Owain, dwi'n mynd I ddwy'n un o'ch dyfyniadau chi fan hyn nawr. Dwi'n cofio cyn gêm cynta Cymru yn yr Euros, chi'n gweud ni ddim ma I gymryd rhan, ni ma I gymryd drosodd. Yw hwnna'n disgrifio Caernarfon tymor yma hefyd? Wel, be maen nhw wedi brofi, a be mae'r dyn yna, Sean Ydley, wedi brofi, ydy, dyn nhw'n hapus I setlo. Dydyn nhw ddim. Dydy'r cefnogwyr sydd yma, dyn nhw'n hapus I setlo. Felly, maen nhw wedi bod yn chwaw a wedi ach i'r gyngrair, y ffordd maen nhw'n chwarae, y cymeriad sydd ganddyn nhw, y cymeriad sydd wedi cael ei datblygu gan y rheolwyr, oherwydd I fod yn hollol onest, pan gael Sean Ydley y swydd, o'n i'n ansicr, o'n i'n gwybod o ran y profiad sydd ganddo fo, ond mae wedi profi fi yn anghywir, mae wedi profi nifer o bobl yn anghywir, ac swn i'n synnu dim os fydden nhw yn gallu mynd ar ryw rediad bach rwan I wneud yn siŵr I bod nhw'n gorffen yn y 6 ucha. A'r eironi Owain, wrth gwrs, mae fwy na lai yn flwyddyn. Sean Ydley'n cael y swydd gan fod Iwan Williams wedi adael I geisio mynd â Llandudno nôl I Ewrop neu'r hanner ucha, a heno, maen nhw ar y gwaelod. Mae'n gêm od iawn weithiau.
Yndi, rhyfedd ofnadwy wrth gwrs. Sa Iwan wedi gadael Caernarfon a mynd i Llandudno ella'n meddwl bod y clwb yn fwy uchelgeisiol, ond i pêl-droed ddim yn gweithio fel y drwy'r amser. Dydy ddim yn stori dylwydd teg drwy'r amser. Mae wedi ffeindio'n anodd ofnadwy yn Llandudno, jyst methu tanio o gwbl, ac wrth gwrs fydd o jyst yn sbio i weld be mae Caernarfon yn gwneud yn meddwl, o, swn i wedi gallu bod y rheolwr sy'n gwneud hynna. Ond dyna di'r byd pêl-droed. Canlyniadau, momentum yn enfawr, ac ar hyn o bryd y clwb yma sydd efo'r momentum yna. Diolch o wain a cipolwg yr gwylwyr, fe mor glamrous yw un pwynt sylwefu fan hyn gyda Sgorio. Mae'n foethus iawn weithiau, ond Sean, ni'n sôn am Caernarfon, beth am Met Caerdydd, achos ni wedi gweld y cwpl weithiau tymor yma, ac un o'r gemau yna yn chwalu'r seintiau, 4 gol 1, oedd hi'n berfformiad campus, ond nawr mae dros mises nhw'n ennill, felly beth sy'n bod ar y Met ar hyn o bryd? Ie, a dyn nhw ddim yn gyfarwydd i fod yn y sefyllfa yma. Hwn yw'r trydedd tymor nhw yn uwchgar yn Cymru, a maen nhw wedi bennu'n y 6 a 2 waith o'r fron. Nawr mae bach o bwysi ar chwaraewr ifanc, felly mae hwnna'n mynd i fod yn ffactor heno. Ond i fi, beth sydd wedi digwydd i'r ddau glwb, Caernarfon a Met Caerdydd, yw'r ffaith bod nhw wedi ffili ennill yn erbyn y tîmau sy'n amgylch nhw. Mae'r ddoi dîm wedi ennill erbyn y Seintiau Newydd, hefyd yn erbyn Caerconna, felly maen nhw'n gallu chwarae pêl-drod da, maen nhw'n gallu chwarae yn erbyn y tîmau mawr o bethau, ond y broblem yw ennill yn erbyn y tîmau sy'n amgylch nhw, a nawr dan nhw cyfle i wneud yn erbyn ei gilydd. Ie, gewn ni weld sy'n eithi fan hyn heno, felly Caernarfon gartre yn erbyn Met Caerdydd, fel o'n i'n sôn wythnos diwetha. Y Cofi Army yn ennill yng nghartre'r pencampwyr y Seintiau Newydd. Maen nhw wedi galw honna yn ganlyniad hanesyddol fan hyn, ydyn nhw'n gallu ailadrodd rhywbeth tebyg ar eu tomen i hunain. Dewch yn ato ni am y gic gyntaf wedi'r egwyl. Right now in Yemen, nearly 10 million children are in danger. 4 years of conflict is taking its toll, and now, as fighting continues, children face the devastating consequences. Families are struggling to feed their children, and many are now so severely malnourished that without food, water and basic health care, they will die. £3 could help provide a child with enough life-saving food for a week. Text YES to 70092 to give £3 now. UNICEF is already delivering life-saving food and supplies to desperately hungry children. But resources are running dangerously low. No child should die because they don't have enough food to eat. So please, don't wait. Text YES to 70092 to give £3 now. Thank you. Enjoy the Christmas atmosphere at the Royal Welsh Winter Fair, the UK's premier prime stock event, at Builth on the 26th and 27th November, with trade stands, food hall, floral art, poultry show, livestock competitions, horse show and more. For details visit rwas.wales. At fabletics.co.uk, we're known for our leggings, because our leggings look as good as they feel and perform as well as they fit, because we have leggings for every activity and every body, because our leggings are cute and designed to perform. Back to work. Get now 2 leggings for just £24 only at fabletics.co.uk. This is Casper, an award-winning mattress designed with snoozy comfort in mind. Try for 100 nights risk-free at casper.com. If you've been injured in an accident, talk to an experienced lawyer from Slater & Gordon, who will handle your case with skill, care and commitment. Our lawyers secure substantial awards for victims of accidents at work, road traffic accidents, asbestos-related diseases, and accidents on holiday. For a free consultation, call us today on 0800 55 7727 or contact us at slatergordon.co.uk. Slater & Gordon, your case is our cause. Gwybodaeth a phrofiad. Mae gen i'm ddigon i'w rannu. Rydyn ni'n gweld y darlun mawr a'r manylion lleiaf. Yn fusnes newydd neu'n barod am y cam nesa, be bynnag fo'ch sefyllfa. Rydyn ni gyda chi bob cam o'r ffordd. Rydyn ni'n dod i ddeall busnesau yn y manylion.
Athral canu a'r llefaru. Dwi'n hoffi goffi yn all that, de. Yr offerynwyr talentog, y gwisgoedd ffansi, a'r wigiau dodgy. Yng nghwmni cymeriadau fydd yn eich gadael chi'n geg agored. Steddfod Ffermwyr Ifanc 2018, yn fyw heno ar S4C. Croeso nôl ato ni, mae'r chwaraeon yn parhau ar S4C Caernarfon, gartre yn erbyn Met Caerdydd. Ni'n fyw ar yr ofal o uwch gyngred Cymru JD. Gêm o dan y llif o leiadau. Mae'n orlawn ma fel arfer, lle fod yn dipyn o awyrgylch. Ni draw at y pwynt sylwebu. Rwy'n fi atgoffa chi gyda llaw, cwpl o ganlyniadau pnawn yma. Wrexham a Casnewydd, mae'r ddau dîm yn drydydd yn ei hadrannau ar ôl canlyniadau pnawn yma. Maen nhw'n cwrdd yng nghwpan Lloegr hefyd. Casnewydd i ennill, Wrexham wedi cael gêm gyfartal. Cofiwch am y bottom coch, English language commentaries available on the red button as well. Ond wrth i ni weld y ddau dîm yn cymryd i lle ar y cae, awn ni at ein dau ni yn y pwynt sylwebu moethus na fel sy'n ni'n gynharach. Chi wedi gweld Owain Tudur Jones, Bryn Thomas sy'n wrth ddiolch ar y heno. Diolch yn iawn, Dylan ni a dŵdd y dau, mae'n debyg ydy hi i fyny fama. Noson braf yma yng Nghanarfon. Mae hi'n noson serog di gwmwl. A seithfed yn croesawu wythfed yn dilyn canlyniadau'r pnawn. Wel, yr adeg yma'r llynedd, mi oedd Met yn ail ac ymhellach ymlaen ar ddiwedd y mis, mi oedden nhw ar y brig. Mae'r ddau dîm yma yn realistig yn anelu i fod y gorau o'r 6 isa, efo llai na treian o'r gema i fynd cyn yr hollt. Wan ta, o ran y tîma, y naill rheolwr a'r llall yn gwneud un newid o'i tîma'r penwythnos dwytha. Sean Erdley, rheolwr Caernarfon, yn dewis Kai Jones i arwain yr ymosod ar draul Ben Mar o'r tîm gurodd y Seintiau Newydd. Wrth i'r Cofis geisio ennill 2 gêm yn olynol am y tro cyntaf y tymor hwn heddiw yma. O ran yr ymwelwyr, mae Dr Christian Edwards hefyd yn gwneud un newid yn dilyn y golled gartra yn erbyn Aberystwyth. Dylan Rhys i mewn i'r amddiffyn yn lle Rhydian Morgan. Mae yna 5 o dîm y Met, sef Emlyn Lewis, Kyle McCarthy, Elliot Evans, Chris Baker a Sam Snaith. Ar y funud, o dawelwch yn berffaith cof am Mike Jones, cyn aelod o fwrdd cyfarwyddwyr y clwb ddifarw yn ddiweddar. O ran y tîma, Owain, felly un newid yn y naill dîm a'r llall benywch chi o'r heini. Wel, os da ni'n sbio ar dîm Caernarfon, hwn ydy'r cawr yn y cefn. Mae Gareth Edwards yn chwaraewr rhyfedd, mae bobl yn ei weld o fel gwendid, oherwydd does gan fo fawr o gyflymder, ond yn yr awyr, yn y ddau gwrth Cosby, fo ydy'r dyn. Syndod bod yn ddisgorio tymor yma, fe rhaid i Met Caerdydd gadw llygad barcud arno fo. Ac Elliot Evans wrth gwrs, fo ydy'r dyn. Yn hi Met Caerdydd, fo sy'n creu, fo sy'n sgorio, wedi creu 6 tymor yma, wedi sgorio 5. Felly, os mae Met yn mynd i fynd ar yr hediad, mae Christian Edwards yn gobeithio tymor yma, fydden nhw'n ddibynnol ar y dyn bach yma, Elliot Evans. Elliot Evans yn y gyd brif sgoriwr Met Caerdydd y tymor hwn. Y dyfarnwr y pnawn yma o Lanrhaeadr y Mochnant, Mr Hugh Jones, sydd ar cyfrifoldeb gema eraill heddiw gyda llaw, a mi nath llanelli ffafr enfawr hefo Met Caerdydd yn sicr y fuddugoliaeth o 2 gôl i ddim yn erbyn derwyddon cefn. Tasa derwyddon cefn wedi cael gêm gyfartal hyd yn fan yna. Mi fydda nhw wedi codi uwch ben Met Caerdydd i'r 8fed safle a'r myfyrwyr yn disgyn i'r 9fed safle. Ond fel y gyma hi, Caernarfon yn 7fed, Met Caerdydd yn 8fed. Ac yn realistig Owain, mae rhwng y ddau dîm yma o bosib ar gyfer bod y gorau o'r 6 isa. Yndi, mae'n edrych yn debygol. A mae hynna wedi siapio heddiw oherwydd fysa Hugh Griffiths a'r derwyddon cefn wedi meddwl sa'n nhw'n gallu cyrraedd i. Ac eich fydd o dal yn meddwl bod yna bosibilrwydd o fynd ar rediad, ond mae hon yn gêm fawr i weld pa un o'r ddau yma fydd y ffefrynna i gyrraedd y 6 ucha. A'r tîm cartra, a'r gec gyntaf yn y melyn cyfarwydd y Caneris.
ac yn erbyn y myfyrwyr. Caernarfon heb ennill 2 gêm yn olynol ers degawd yn uwch gyngrau'r Cymru, felly heddiw ydy'r diwrnod i wneud hynny ar ôl y fuddugoliaeth gampus y penwythnos dwytha yn erbyn y Seintiau newydd. Mae chi Jamie Breeze, mae Breeze yn cychwyn allan ar y chwith, yn codi'r bêl i fewn i'r canol. Chydig bach o lithiad, mae'n gyfle fan hyn i Darren Thomas. Thomas yn edrych am Kai Jones ac yna'r cliriad gan Dylan Rhys dechrau biwiog i'r tîm cartra. Croesiad bygythiol gan Jamie Breeze efo'i droed chwith, ond Met Caerdydd methu delio. Y dyn yma wedyn, Darren Thomas, ond ni'n meddwl bod o'n mynd i gymryd ergyd tuag at y gol. Mae'r gallu ganddo fo, un cyffyrddiad a wedyn mynd amdani camgymeriad gan y Met. Ond croesiad Darren Thomas ddim cweit digon da. Y capten Nathan Craig ar geg gornel, mae'n rhydd yn y cwrt ac yna'r cliriad allan Adam Rosgro oedd yn ôl yna. Ac pawb yn ôl i'r myfyrwyr. Williams yn ei chodi hi nôl, yn edrych am Gareth Edwards. Mi oedd Kai Jones yna, Jones, Bill yn disgyn bron i Rhys Roberts. Ac yna Wooldridge, o'r cliriad yn ôl gan Joe Williams. Dyma Gareth Evans, o mi oedd Evans yn cam sefyll ar bwriad yn amlwg ar ddechrau'r gêm owan gen y tîm cartra'r pwysa yn uchel i fyny'r cae. Ie, dyna mae Caernarfon yn neud, munud a hanner ar y cloc, a mae bron bod nhw'n trio dechrau gêm ac achosi rhywfaint o storm. Gwneud yn siŵr, os mae Met Caerdydd, os maen nhw'n cael ei effeithio fo'r daith i fyny, dwi'n gwybod bod nhw wedi aros yn ochr Wrexham neithiwr, ond dal i fod, mae taith hir yn gallu just dangos ar y coesa, a maen nhw'n trio mynd amdani o'r eiliad gyntaf ar y droed flaen. Dyna sy'n mae Caernarfon yn chwarae. Ryan Williams yn ei chanol ei. Yna dacl reit gadarn yn y fan yna. Gei Crydd i Caernarfon. Ddim dacl hwyr doedd. Nathan Craig yn syth yn ôl ar ei draed, jyst yn cael rhyw gair fach efo Snaith. Nath rhyw lithro yn do. Llithro, tynnu allan o'r dacl, ddim yn heiddi Garden Felen. Penderfyniad cywir gan y dyfarnwr Cic Rydd yn unig. A mi fydd Nathan Craig di teimlo hwnna, mae Snaith yn gwlffin o hogyn. Mae'n glamp hogyn dydi, ond mae'n gyflym hefyd. Diolch jyst yn lwmp sy'n methu symud. 1 o 5 sydd wedi cychwyn pob un o gema y myfyrwyr y tymor hwn. No Edwards i fewn amdani, Rosgro yn gry ac Rosgro yn benderfynol. Yr bêl cael ei gwiro nôl at Alex Ramsey, sydd hefyd wedi bod yn holl bresennol yn y gol i Caernarfon y tymor hwn. Joe Williams. Williams yn edrych am yr hediad gan Gareth Evans. Evans yn codi uwch ben Wooldridge. A mae'r 4 yn y cefn gen Caernarfon Owen. Mae gennych chi Joe Williams yn gefnwr dde, Nathan Craig yn gefnwr chwith, Gareth Edwards ac Rhys Roberts. Maen nhw'n uned sydd i arfer chwarae fo'i gilydd. Maen nhw'n gwybod yn iawn beth i patryma, beth i gen i gilydd. Pwynt da, Bryn, oherwydd os da ni'n asesu y 4, dydy o'n amddiffyn sydd o'n gyflym ofnadwy. Ac ar ddechrau'r tymor, o'na wendid yna, o'na fylcha, ond maen nhw wedi sortio hynna allan. Fel mae'r wythnosau wedi mynd heibio, yn amlwg mae Sean Erdlin gweithio ar yr amddiffyn yn y sesiwn ymarfer i wneud yn siŵr nad ydy'r fylcha yna. Rosgro, ni dal i fyny, ceisio canfod Will Evans. Dyma Breeze. Dylan Rhys yn canu fewn. Bêl gan Rosgro. Rosgro, cyrlem yr ergyd efalla, gwiriad. A mae hwnna ddim allan am Ceg Gornel gyntaf gêm. Ond gwaith da gan Rosgro. Dyma lle mae Rosgro ar ei ora pan mae'n rhedag tuag at amddiffynwyr. Dim ofn o gwbl. Rhywfaint o le o'r flaen o mae'n chwilio gwmpas i weld lle mae'r amddiffynwyr. Os y bas ymlaen, na. Mynd am yr ergyd. Dwi'n cweit yn siŵr os o'na wiriad. Os o'na, jyst y cyffuriau lle bosib. Elliot Evans sydd cael cyfarwyddyd gan Mr Jones i ail osod y bêl o fewn y triongl, yr arwydd. Mae yna 5 i fewn yn y cwrt sy'n disgwyl amdani yn isel siomedig. Mae'r bêl yn cael ei chlirio'n hawdd i fyny fan ta. Dyma Darren Thomas dan bwysa. Ac yn ddweud yn dda i ennill y tafliad. Kyle McCarthy oedd yr amddiffynwr, a mi oedd Brad Wooldridge yna hefyd. A mae dda i weld o'n ôl, Wooldridge methu cyfnod hir ar ddechrau'r tymor. Mae o'n gwneud gwahaniaeth yn y cefn i'r myfyrwyr. Mae'n drefnus dydi, fel capten, siarad efo gyd chwaraewyr. Oedd yn gobeithio wedyn partneriaeth rhwng fo ac Emlyn Lewis. Oedd hi'n mynd i fod y partneriaeth sy'n jyst yn rhoi y strwythyr i'r tîm, mynd ar yr hediad yma. Christian Edwards yn trafod efo ni Brync yn y gêm. Y system yma, dyma di hoff system o, 4-1, 4-1. Mae di newid lot fel mae'r tymor di mynd ymlaen. Gormod ar y degau o fewn gema.
ond bydd o'n gobeithio mae hwn ydy'r siap y system sy'n gweithio. Ia, ddim braf i glywed yn cyfadda hynny'n doedd. Hynny wedi bod o i hun yn gweld Bayern efo i hun bod o'n newid y systema yn ystod y gema, a falle nad oedd y chwaraewyr ddim cweit yn gyfarwydd efo beth oedd o'i angen. Craig ar y tafliad. Rhys ar y cliriad. Gol Nathan Craig. Cic o'r smotyn yn hwyr yn y gêm y penwythnos dwytha. Yn dwyn y triffwynt i Caernarfon. Ar neuodd y parc yn erbyn y Seintiau Newydd sydd wedi dychwelyd i frig y tabl heno ar ôl buddigoliaeth gampus i lawr ar y Barc Jenner yn erbyn y Bari. Hwna dal ar dir y byw. Roberts ar cliriad. Kai Jones yn defnyddio i bwysa at Nathan Craig. Gyda Gareth Edwards. Yn ôl Smith yn neud y pwysa ar Alex Ramsey. Edwards ar piniad ac yna gan Joe Williams. Edwards. Ac Emlyn Lewis ar y drosedd, gwthiad yn y cefn yn y fan yna. Bydd hwnna'n ornest ddiddorol yn bydd rhwng Emlyn Lewis a Kai Jones. Bydd rhyw frwydr yn de corfforol a'i fraich jyst yn ei gefn o. Os mae'r fraich yn cyffwrdd y gefn, Jones methu wedyn neidio ag ennill y feniad i hun, mae freichio fan yr awyr, diolch yn gorau syrthio mwyn prynu y gicrydd, mae yna ddigon ac oedd Emlyn Lewis yn gwybod. Rwan hidlath troed chwith Nathan Craig i godi'r bel i edrych am Gareth Evans yma, Jamie Breeze. Mae Rhys Roberts yna hefyd am i oedd Wooldridge fel y bysach chi'n disgwyl. Baker ac yna'r cliriad gan Joel Edwards. Rosgro ar ras ar ei hôl i ben efo Joe Williams. Williams yn llithro ag y rosgro ni dwy'n i want angen y cymorth yna fo. Elliot Evans yna, mae Smith yn y canol, mae Baker yna hefyd. Rosgro o'r sodliad, cymni at y Will Evans. Gareth Evans ydy'r amddiffynwr. Y ddau Evans ben a'r croesiad yn un dan. Ac yna'r cliriad gan Joe Williams ac amddiffyn Caernarfon dan bwysa. Wel am ddiffyn gwych tuag at y postyn agos yna. Dwi'n siŵr os mae Gareth Edwards oedd o, jyst un i gael ei troed ar y bel, a wedyn cael y bel i ffwrdd o'r peryg. Mi oedd hi'n groes y peryglus gwaith da gan Rosgro ar yr ochr chwith. Mae'r tymheredd yn disgyn yma, a dwi'n gwybod yn un arwain at wlith ar wyneb y cae Owain, ond amball un o'r chwaraewyr yn llithro mewn amball i le. Yndi, mae weld yn digwydd yn y godau digwyddiad lawr yr ochr chwith, sodliad bendigedig gan Adam Rosgro. Ond mae'n gallu. Mae'r mwyafrif o'r gema a'r mwyafrif o'r cean y gyngre rwan ar GA 3G yn dydi. Felly mae dod ar gae gwair lle mae'n nosi a mae'r da ni'n weld yn digwydd rwan. Ydy'r chwaraewyr yn gwisgo'r studs cywir, ond sa'n ni'n disgwyl gweld chwaraewyr Met ella hynna'n digwydd. Ddylia bod chwaraewyr Caernarfon wedi arfer ac yn dewis y studs cywir. Bel union syth gan Ramsey, syth drwad at Alex Lang. Ac eto nôl at y sgwrs gawson ni hefo Dr Christian Edwards, oedd o'n gweld colled Will Fuller y golwr yn doedd, am hynny wedi bod yn eitha amlwg yn ddiweddar i'r myfyrwyr. Evans sydd yn un dani. Mi oedd Noah Edwards yn ei chanol i hefyd. Bydd o'n ddigon bodlon efo'r dechrau sy'n ni feddwl Owain. Mi fydd o'n hapus, oherwydd mae yna feirniadaeth am Met, weithiau maen nhw'n gol chwarae. Maen nhw'n trio chwarae'r pasio byr, dyn nhw'n cyrraedd neichia. Maen nhw wedi dod i fama, maen nhw'n mynd yn hir ar y dega. Bel a Jamie Breeze, Maen nhw o'n can sefyll. O, mae hwnna'n benderfyniad dadleuol a bydd y llia. Wel, dim gol i'r dyn yma, ond mae'r peryg yna. A bron fi, Sean Eardley yn meddwl, ia, dyma pam dwi wedi dewis y system. Fel bod Jones yn yr ymosod, mae'n gallu ennill y peniadau yma. O'r croesiadau, o'r pasio hir. Nhw'n mynd eto. Gareth Evans, Heibi Wooldridge, Evans ar croesiad. Emlyn Lewis oedd yna gan y Wooldridge, o cliriad gwael at Noah Edwards. Edwards, Bale yn cael ei chrymannu gan Ryan Williams. A'r chwaraewr amddiffynol canol cae, mentro bell. Ie, ergyd ddiangan ar diwedd y symudiad yna, oherwydd ni'n sôn yn gynharach am y storm.
Mae Caernarfon rwan yn creu y storm, mae'r momentum yna, mae yna un ymosodiad yn arwain at un arall, wedyn, a bron bod ergyd o beth, ergyd o byth yn mynd i achosi gormod o drwbl yn y gol I Lang, jyst yn arafu pethau lawr, ond lot gwell gan y tîm cartre. Edwards o'r peniad, a hwnna allan ar I hunion o'r cliriad gan Lang. Williams, Craig yn bwysau gan Rostro. O'n nhw weithgar dydi, diolch yn stopio. Bob amser yng ngwynebau'r amddiffynwyr. Sy'n fel y byddwch chi a Mark Jones yn ystyried eich carfan cyn bo hir owain. Mae'n siŵr I fydd I enw fo I fyny'n arla. A hwn o bosib. Gareth Evans. Ac y sicr y gwr yma. Emlyn Lewis yn eich ddigon o ddewis fan hyn yma. O, mae yna drafodaethau wedi bod yn... Mae yna baneidia o goffi wedi cael, a fi sy'n I prynu nhw'n aml ofnadwy. Mark Jones yn licio fynd I fyny bocad yn rhy aml, ond lot o chwaraewyr. Lot o newidiadau ers tymor dwytha hefyd. Wrth gwrs, da chi'n gorau dewis chwaraewyr sydd yn Gymru. A fel ni'n dweud, mae'r arlwy sydd o'n blaen I yma heno. Mae nifer... Wel, mae'r ddau na chi yma. Felly, siwr bod nhw ar dan i'ch plesio chi. Kai Jones I fyny hefo Emlyn Lewis. Dyma Ryan Williams. Cofi. Dyma Joe Williams. Dyma Darren Thomas, ond Joel Edwards I fewn amdani. Trosedd gan Gareth Edwards. Edwards yn gry. Dyna un nodwedd o chwarae y cefnwr mawr Gareth Edwards. Caernarfon dipyn gwell tîm sydd o fod yn ôl. Fewn i'r tîm nath nifer o gemau'n diweddar. Gallwn nhw gyfnod reit anodd hebddo fo. 12 munud o'r gêm wedi chwarae. Jamie Breeze wedi cael y bêl I gefn y rwyd, ond mi oedd o'n cam sefyll. Joe Williams ar tafliad, Noah Edwards yn cynnig I hun ac yn gadael y lle I Darren Thomas, Breeze, Craig mewn tap Breeze, Edwards yn mynd ar ras o'i flaen o. Sean Eardley, mae o di gwneud gwaith gwych. Yndi. Y sôn cyn y gêm, dwi'n meddwl pan gath o'i benodi, doedd yr hanes, doedd y profiad I'm yna I wneud I bobl feddwl, o ia, mae hwn yn benodiad da, mae hwn yn mynd I symud Caernarfon i'r lefel nesaf unwaith eto. Ond bob chwarae teg iddo fo. Dwi'n meddwl, y cryfder sydd ganddo fo di dod â ysbryd allan o'r garfan. Mae yna drefn yna oes, ond allith neb ddeud bod yna'n ysbryd yng ngharfan Caernarfon yma. Bob tro maen nhw'n colli tymor yma, maen nhw'n ymateb. Pan maen nhw ar ei holi, da chi byth yn teimlo bod y gêm ar goll. Mae wedi adeiladu rhywbeth special yma. Ond mae frwdfrydedd a'i bersonoliaeth o, fel tas o'n cael ei drosglwyddo i'w chwaraewyr. Yn bersonol, o ran cyfweld rheolwyr ar ôl gêm, dwi hyd yn edrych ymlaen I gyfweld y dyn yma, mae o'n gymeriad o hynny. Roberts ar piniad. Breeze yn mynd â ni hefo Dylan Rhys. Breeze yn cam amseru I wneud yn yr uwch gyngrair heddiw gyda llaw Llandudno 1, Caerfyrddin 2, a hynny'n golygu bod Llandudno yn disgyn I wylod y tabl. Mae'r digwyddiad eto. Mae'n pen arall i'r tabl, y Bala 2, Aberystwyth Tair. Fel yma pethau ar hyn o bryd, mae yna 3 clwb ar 29 pwynt, sef y Seintiau Newydd yn dyn ôl i'r brig Ceicon ar Bari. A wedyn mae yna 2 glwb ar 26 pwynt, sef y Bala ac Aberystwyth. Yn gywyn mae Aberystwyth wedi gwneud rhyw rediad rhyfeddol yn ddiweddar. Yndi, mae syndod mawr. Oedden ni'n gwylio Aberystwyth dechrau tymor yn erbyn Met Caerdydd. A'r Met yn llwyr reoli. A mi o'n i'n poeni am Aberystwyth.
poeni ydyn nhw'n gallu aros yn y gyngrair. A rwan mae yna rhain sôn ydyn nhw'n gallu curo'r gyngrair. Na, ydyn nhw'n cweith ar y lefel yna, ond maen nhw'n gwneud yn gret. Rosgro! Mynd amdani a mi oedd Smith ar gael. Mi oedd Elliot Evans yna hefyd. Oedd Rosgro chydig bach yn hunanol o fanna falle. Mae fo'n mynd eto yn de. Dechrau'r ochr dde yma a wedyn troi fewn. Mae'n gyffyrddus ar ei droed e a ei droed chwith. Di'r amddiffynwr yn cweith yn siŵr. Roberts yn mynd un ffordd, ond mae Rosgro yn mynd y ffordd arall. Ergyd wael ganddo fo, mae disgwyl gwell. Ond dwi'n poeni'n ormodol am Rosgro pan mae'n methu cyfleon. Mae'r teip i wneud hynna, ond bod o'n fygythiad, bod o'n yr ardal gywir, dyna sy'n bwysig. Wooldridge. Ei lygad ar y bel yn y fan yna. Diolch mor tala Brad Wooldridge, ond mae o'n amseru i wneud yn rhagorol Lewis. Smith, ond troi hibio Rhys Roberts. Ac yna mi o'na drosed gan Roberts ar Smith. Chwarae da gan y dyfarnwr, yn edrych i weld sy'n afantais. Oedd, chwarae da ofnadwy, oherwydd mi o'n afantais, jyst am ryw chwarter eiliad bychan. Sam Smith, cyffyrddiad cyntaf da, yn troi Roberts. A wedyn jyst trio bwydo'r bas glyfar a mi o'n drosedd, y dyfarnwr yn dod ar symudiad yn ôl. Trio gwaith da, yn troi. Mae gyd lawr i'r cyffyrddiad cyntaf yna. Rosgro hyfryd, Smith ceisio i gosod ti, mi oedd Will Evans yna. Mae Lewis. Trosedd. Nathan Craig y tro hwn gan y capten. Mae'n y berig y fan hyn. Ie, be da ni wedi weld, dwy enghraifft yn sydyn iawn ar ôl ei gilydd. Amddiffynwyr yn mynd rhy dyn. Bod Rosgro a Smith cyn efo yn licio'r cyffyrddiad. Maen nhw'n gwybod mae'r amddiffynwyr yn fama, mae'n rhy agos. Cyffyrddiad cyntaf da a dwi wedi mynd. A Nathan Craig yn gorau tynnu Rosgro i lawr y fanna. A mae hon mewn ardal fygythiol. Efallai ddim am ergyd, rhy bell i ffwrdd. Ond mae Emlyn Lewis a'r criw wedi gwneud y daith i fyny. Evans o dros y bel, a mae Will wedi gadael hi i Elliot, sydd yn awgrymu bod be oedd Owen yn dweud yn mynd i ddigwydd. Peniad allan gan Gareth Evans, a mae Noah Edwards, mond Kai Jones o'i flaen o. Baker. Yr gwaith brathu'n nghanol y cae, a Noah Edwards, oedd yna neb efo fo yn y gwaith, yna'n cyfle gwbl y fan yna. Yna chwaraewr i lawr yn y cwrt, Jamie Breeze ydi o. Jamie Breeze yn codi i'w draed. Cymryd lot i gadw Jamie Breeze i lawr. O'n i yma'n gwylio pan oedd Caernarfon, gathen nhw gêm ddi-sgôr yn erbyn Cey Connor rhai wythnos yn ôl. Ac yn meddwl gnoc rhyw dead leg yn gynnar yn y gêm. Ac o'n i'n sbio am dwi'n cweit yn siŵr os mwyn yn mynd i orffan y gêm. Felly o'n i'n meddwl, sa'n nid i digwydd i fi, swn i'm yn gorffan y gêm. Ond mi nath o, ac dwi'n siŵr fydd o'n iawn yn ôl ar ei draed erbyn hyn. Caernarfon dim, myfyrwyr Met Caerdydd dim. Ras yn y 7fed safle o bosib yn y fantol yn fan hyn. Bel da i fewn, a mi o Ramsey yn effro. Waith da gan y golwr. Ac y bel hir yn sydd yn edrych am Kai Jones. Mae hwnna wedi bod yn dacteg gan Caernarfon y tymor hwn. Y bel hir sydyn a symud y chwarae i fyny'r cae. Falle dyna pobl Kai Jones i fewn heddiw. Cychwyn ar ben ei hun yn y llinell flaen. Caernarfon yn chwarae rhyw system 4-2-3-1. Efo Kai Jones ar ben ei hun yn y llinell flaen. Darren Thomas, Gareth Evans a Jamie Breeze y tu ôl iddo fo. Yna Joe Williams yn ei lewis ei lygad ar y bel, ond Kai Jones yn codi nwch. Gareth Evans cael ei figilio gan Joel Edwards, o mi nath o'n dda. Edrych am Noah Edwards i fewn i'r cwrt. Jones yn ôl at Edwards! O, na chi gol campus! O, Noah Edwards, symudiad rhagorol gan y Canaries! Gael wedi chwarae 19 munud, Noah Edwards yn rhoi y tîm cartre ar y blaen. Caernarfon 1, myfyrwyr Met Caerdydd dim. Wel, maen nhw'n heiddi'r dathlu mawr yma efo'r cefnogwyr. Am symudiad, am gol. Am Noah Edwards reit yn ei chanol i erbyn y diwedd. Ond mae'r symudiad yn dechrau fo gwaith da gan Gareth Evans. A wedyn, Edwards yn pigo'r bel i fyny. 1-2 bach glyfar. Yn lle brysio'r ergyd, unwaith o'n cael y bel, da ni'n gweld Gareth Edwards pas glyfar i lle taflu'r coesau i fewn. 1-2 Dwi'n cweit yn siŵr os mae dyna oedd o'n drio wneud. Ond wedyn unwaith oedd o'n creu lle ar ei droed chwith, oedd o'n gweld corner y gol, gwaith da mosodol gan Kai Jones, a fewn â hi. Ond mi oedd y cyffyrddiad yna gan Kai Jones yn rhagorol, dod.
Just cyfuniad. Ac eto, wrth weld y digwyddiad eto, dwi'n meddwl bod Noah Edwards yn trio chwilio am yr un dau, am y bas. Jyst bod i cyffyrddiad o, dim bach yn drwm efallai, ond o Kai Jones yna, yn barod i fwydo fo nôl, a wedyn yr un cyffyrddiad i'r ochr ar ei dod chwith. Mae'n chwaraewr da Noah Edwards. Dyna ei gol gyntaf o y tymor hwn i Caernarfon. Yn uwch gyngrair Cymru, mi symudodd o. O Cei Conan gynharach yn y tymor ar ôl symud i fanno o Prestatyn, felly gol gyntaf o i'r clwb. Noah Edwards. Yn o'r eiliad wrth reswm. Will Evans oedd y troseddwr yn y fan yna. Mae'n dal i elog. Edwards ar tafliad. Will Evans, ond Joe Williams, Kai Jones. Ryan Williams yn edrych am Jamie Breeze. Evans yn ytrach ac y drosodd yn y fo gan Kai Jones. A wain, mae Kai Jones yn sicr wedi cyfiawnhau cychwyn y gêm hynny. Yndi mae o. Mae o'n lond llaw yn dydi. Mae o bron yn tynnu'r pwysau. Mae'n mynd i ddenu 1, 2 am ddiffynwr. A wedyn creu lle i boes eraill. Dwi'n gweld y dacl hwyr yma na Kai Jones. Just yn neidio a'n gwneud be mae'n neud yn dda. Just gadael i'r gwrthwynebwyr wybod bod o'na. Elliot Evans. Allan at Edwards. Evans wedi parhau o, wedi cael ei greisio do, creisio da. Mae'n gorfodi'r cliriad gan Nathan Craig Wooldridge. Mynd o dan i hi braidd. Edwards. Evans. Elliot Evans. Dag yn Snaith yn dal y bel i fyny at McCarthy. McCarthy yn lledu'r bel y Dylan Rhys. Rhys yn mentro ymlaen. Rhys yn disgyn ar ymyl y cwrt. A'r dyfarnwr, ond mi ystyriodd mi edrychodd, a dwi'n credu mae'r dyfarnwr Caernarfon ar yr ochr gosa yma. Nath dynnu sylw at y drosedd. Ia, mae rhaid. Dylai dyfarnwr heb weld y digwyddiad. O'na drosedd oddi ar y bel. Dylan Rhys efo'r symudiad i fewn i'r cae, a mae'n licio gwneud yr hediad yna. Ceisio mynd am yr 1-2. A mi o'na rhyw floc i dynnu fo i'r llawr. Yr un newid yn hym myfyrwyr Met Caerdydd o'r tîm gollodd gartra o 2-2 yn erbyn Aberystwyth. Y penwythnos dwytha, Dylan Rhys, hynny ar brail Gideon Morgan. Mi oedd y myfyrwyr ar y blaen o 2 gol i ddim. Hynny Aberystwyth ar yn ôl i ennill o 2 gol i 2. A dyn ni un o'r un peth eto heddiw. Aberystwyth ennill o 2-2 yn y Balaw. Wan ta Elliot Evans neu Chris Baker. Evans, fyna symudiad wedi ymarfer fan hyn. Baker, croesiad sy'r ochr bella. Ond i gynnod i wiriad oddi ar un ochr eiwyr y Met, a mae allan am gigol. Wel, cic rydd glyfar. Yn trio just newid ongl y croesiad i fewn. Mwyn symud am ddiffynwyr Caernarfon. Croesiad, wel, gan Baker yma yn yr ardal gywir tuag at y postyn pella. Ond Joe Edwards methu cweit cyrraedd y bel gyntaf. Edwards, Noah Edwards yn ei chodi hi. I gyfeiriad Darren Thomas. A dyna'r drosedd gan Gareth Evans ar Kyle McCarthy. Wel, da ni wedi pasio hanner ffordd drwy yr hanner cyntaf. Caernarfon ar y blaen. Sean Meredith, ydyn nhw'n heiddi bod ar y blaen? Ydyn maen nhw, llawn heiddi. Ac am gol gan Noah Edwards i cael y gol yma. O'r rhan meddiant, o'r rhan y chwarae creadigol, dwi'n meddwl bod Caernarfon wedi cael y gorau o hynny hyd yn hyn. A Bryn, dwi'n hollol cytuno, maen nhw'n heiddi fod gol i fyny. A fel blaenwr ddyn, Sean, perfformiad Kai Jones hyd yma, yr unig newid yn y tîm. A mae hynny wedi cael ei gyfiawnhau yn ôl o Wain Tudur fan hyn. Ydy, mae wedi rhedeg y llinell lan o fewn ei hunan. Mae hwnna'n swydd rhyw weithiau sy'n cymeryd egni allan. Wedi gweld y cyfle yna gan y Met. Ond mae hwnna'n rhywbeth sy'n gallu cymeryd egni allan o dyn, felly sy'n ni'n syni falle yn y rai hanner byddai'n blino a newid, ond hyd yn hyn mae fe'n rhoi hunan o byty'r lle a rhoi tipyn o llon llaw i enlyn yn y cefen. Diolch Sean. Cyfle, fel sy'n ni fanna unwaith eto i Adam Rosgro. Disgwyl gwell falle fanna Wain? Wel, dwi'n wedi taro targed eto, ond mae wedi cael rhyw 3 cyfle yndo. A mae wedi creu y cyfleon yna i hun weithiau efo'r symudiad sydd ganddo fo. Mae'n edrych yn siarp.
Ac eto, Sean mynd i fod o heb weithio Ramsey yn y gol, ond Christian Edwards ella'n gweld rhyw arwydd fach bod Roscoe yn dechrau symud yn ôl i fod ar ei ora. Wel, tysa gol i Caernarfon wedi tanio y myfyrwyr sicr yn yr 5-10 munud eitha ers i Noah Edwards roed Caernarfon, dylwn ni ddeud ar y blaen. Mae'r myfyrwyr i weld yn bach yn mwy sionc, i bach yn mwy siarp. 5 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. Gol Noah Edwards wedi 4 munud ar 15. Sy'n gwneud y tîm cartre ar y blaen. Baker at Roscoe. Roscoe, mae'n mynd heibio i Craig Roscoe yn dal i fynd. Dyma'r cyfle i Roscoe! Rhy hawdd o lawer i Ramsey. Mi oedd hi'n rhy agos at y golwr. Yn disgwyl gwell gan Roscoe. Ond mae wedi taro targed o'r diwedd. Ond mae yn arbediad da gan Ramsey. Mae bron yn ffigio, roedd y llygyd i'r golgeidwad yn ffigio i fynd un ffordd, a wedyn yn sydyn iawn troi gorff, efo droed chwith yna, yn mynd am y gornel agosa. Ond mae Ramsey un cam ar y blaen, yn synhwyro beth yn mynd i ddigwydd, ac yn symud yn gyflym lawr i ochr chwith. Wel, mae'r rhybydd wedi bod yna i Caernarfon yn dod. Mae wedi cael un neu ddau o symudiadau lle wedi troi fewn ar ei droed chwith. Mae wedi cael trydydd cyfle rwan, os o bedwaredd i ddod. Fydd o'n ymwybodol. Mor peryg mae Roscoe ni gynnig. Dyma Kai Jones. Jones, bris i fewn amdani hi. Gwiriad allan gan McCarthy. Edwards. A Thomas. Thomas yn dawnsio i ffordd. Darren Thomas yn dal i fynd. Thomas! Mynd am y postyn gosa'r bediad. Gan Alex Lang ac yn arcliriad allan am geic gornel. Rhediad rhagorol gan Darren Thomas. Wel am rediad yn de. Unwaith mae'r bêl yn agos at draed y dewin bach. Mae angen rhyw fymryn bach o le mwyn cael yr ergyd yna. Dim ots gan efo, troi de, troed chwith. Mae gan efo nerth yn yr ergyd. A mae'n gweithio Lang yn y gol. O, sy'n cymryd y gig gornel at yr ochr bella! A hwnna cael ei egwyr yn ôl. O'na lawio, o'na awgrym o lawio gan Dylan Rees. Thomas yn ôl at Ryan Williams sydd at y golwr. Dipyn o ergyd yn doedd. Dwi'n meddwl bod erioed wedi taro'r bêl mor lan a hyn ar Ryan Williams. Ond dwi'n meddwl bod na ddihangfa. Dwi'n meddwl bod na lawio gan Rees ar y linell. Ond dwi'n gwybod pam, o gynnu fe amser i glirio. Dwi'n meddwl bod eiliad. Mi oedd y peniau yn ôl gan un o'i chwaraewyr o'i hun. Joel Edwards i fewn yn gadar yn y fan yna. Ond dewch chi weld o'n oed. Ie, Snaith oedd yna. O, na. Na, doedd o'n agor. O fan hyn, oedd o'n edrych ar y cynnig cyntaf, doedd? Mae hi'r ongl, ond nid eisiau bod na ddim, do, Bryn. Fi oedd yn iawn. Wrth gwrs. Evans, Roscoe. Roscoe, o llithwyr dacl yn berffaith yn y fanna. Mae'r gêm jyst yn dechrau rhyw byblo rhywfaint yn dydi. Mae yna rhywbeth yn adeiladu yma. Mae yna dacls ffyrnig yn dechrau mynd i fewn. Mae'r ddau dîm yn amlwg. Jyst eisiau curo. Bel y tu hwnt i Craig ac yn ddisgyn i Bris. Mae'n Bris, o dyma mae Bris wrth i fod yn ei wneud. Ben i lawr, rhedeg at yr amddiffyn. Ac y dacl ac yn ar drosedd gan Ryan Williams ar Dylan Rees. Cerdyn melyn cynta'r pnawn ac yn union beth ych chi'n dweud owain. Y tacl sy'n dechrau hedfan. Ond nid hon oedd y tacl weithiau da ni wedi weld. Mae rhaid cyfadda, ond mi oedd hi'n dacl ddiog. Just hongian rhyw goes allan. Yn lle cael ei hun yn ôl mewn safle. Safle gwarchod, mae'n hongian i goes. Mae'n dacl ddiog, mae'n heiddi'r Garden Felen. Felly fydd hynna jyst edfarn yn teimlo. Mae hynna jyst yn mynd i dawelu pethau. Setl y rai dîm i lawr, ond dwi'n weld fydd i chwaith. Mae'n Emlyn Lewis sydd yn mynd i gymryd y gec Caerdydd. So chi'n disgwyl beth o i fyny ar ymyl y cwrt Cosby yn disgwyl amdani hi. I fyny gyfeiriad Snaith a'i ben ymlaen ac yna. Noah Edwards. McCarthy wedyn ar peniad i dir neb. Jones, methu rheoli a Wooldridge. Bale yn ôl at y golwr ac osau at yr hanner awr owain. Mae'n gêm dda. Mae'n gêm dda. Da ni'n gweld dau dîm sydd yn fodlon gwneud unrhyw beth i giro.
Mae Caernarfon, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen, mae'n afgylliad gan yr ymwelwyr. Rosgro. Mynd amdani, dyma Baker. Baker at Will Evans. Will Evans yn ergydi o bell. Cafodd o'n gafal go iawn arni hi. Will Evans ar cynnig, ond beth am Elliot Evans? Gymharol dawel fydd Dr Christian Edwards yn fodlon efo'i gyfraniad o hyd yma? Wel, dyn ni sôn cyn y gêm. Yn mynd i fewn i ddweud bod y dyn yma wedi creu 6, mae wedi sgorio 5. Felly fo sydd yn allweddol, a da ni'n wedi gweld ar y bêl digon, ond da ni wedi gweld lot o Rosgro. Felly mae yna rhywbeth yn dactegol, dwi'n meddwl bod nhw wedi gweld rhyw wendid rhwng Roberts ac Nathan Craig, fod Rosgro yn gallu rhedeg tuag atyn nhw. A mae hynna'n gweithio ar hyn o bryd, jyst bod y goliau heb ddod. Cofiwch am sgorio 5 nos lun ac yna nos fawth yn fyw am 57 gêm Cymru. Oddi cartra yn Tirana yn erbyn Albania. Mae wedi daro nôl ar ôl y siom neithiwr ar y stadiwm dinas Caerdydd. Owain oeddech chi yna, o'n i yna hefyd yn gwylio. Cyluniad teg mae'n fod yn hollol onest, mae'n debyg doedd. Demak yn dîm da, mi oedden nhw'n dîm da. Just dipyn bach gwell, ond just y pethau bychan yn des. Da ni'n sôn am arbediad gwirthio gan Schmeichel. Just wedi newid y llif y chwarae i gyd. A 2 gol gampus gan Denmark. Goliau gwahanol iawn, ond... Ond goliau fysa Cymru yn asesu, meddwl ddylia bod ni'n stopio hynna. Dwi'n meddwl os fysa Chester yn holliach, so'r gol gyntaf yna hefyd i fewn. Mi oedd yn stryglo fe Ben Glyn. Mae rhyw ddadl i gael yn fanna, does. Chwaraewr yn rhoi bob dim, yn chwarae pam diom cweit 100%. Ond weithio mae'n gallu effeithio y tîm ac yn gallu costio'r tîm. Siarad o brofiad y fanna? Yn anffodus yn dod. Glyn Lewis. Craig. Drwy'r chwyth sydd yn ddibynadwy. Fel arfer. Kai Jones yn mynd agos at hwnna. Chydig da ni wedi sôn am Mr Hugh Jones y dyfarnwr, a mae hynny bob tro yn arwydd o lwyddiant perfformiad dyfarnwr. Ie, wel, oedd o fan Owain. Ie, oedd o jyst yn meddwl Emlyn Lewis di cario'r bêl yn rhy bell. Y marciau, ddylia bod y tafliad yn cael ei gymryd. Mae di rhedag, wedi cymryd rhyw run-up bach i drio dod i fyny'r linell gymaint am yn gallu. Mae i weld wan. Yna'r digwyddiad eto. Sam llawer yn ddyn agos. Go. Edwards. That's Joe Williams. Wel, Jamie Breeze oedd y targed. Ond allan ar ei hinion. Chydig os 10 munud i fynd tan yr egwyl a gol hyfryd. Noah Edwards wedi 4 munud ar 15 sydd yn gwahanu'r tîm. A fel arfer, yma dan y llif oliadau ar yr ofal. Mae yna dorf deilwng iawn o glwb tre Caernarfon. Evans ar ei holi. Gyda Noah Edwards ar cliriad. Os ni fel oen bydd y cefnogwyr, lle mae Caernarfon ar hyn o bryd ennill yr Hughes Grey y tymor dwytha, bellach i fyny yn ymladd am yr 7fed safle yna, os nad uwch. Dwi'n mynd i gan hapus efo yma pethau. Wrth i boddan, dydy. A beth da ni'n gweld ydy enghraifft arall. Da ni wedi gweld y Bari yn enghraifft, lle mae clwb wedi gorau syrthio, wedi gorau, wel, cyrraedd y gwaelod ynddo. Dyddiau gweitha bosib i glwb pêl-droed, a maen nhw wedi ail-adeiladu. A mae hynna jyst yn golygu bod nhw'n gwerthfawrogi bod yma, gwerthfawrogi y gwaith sydd i gymryd i gael y clwb yn ôl i'r uwch gyngrair. Maen nhw'n mwynhau reid yn dydy. Ac yn glwb cymunedol hefyd ynddo. Edwards, cam amseru y dacl nath o'n fan yna ar Will Evans. Mae'n gerdyn melyn i Noah Edwards, a mae Will Evans mewn chydig bach o boen yma hyn. Mae o mewn traffaith go iawn. Da chi'n gallu deud o'r ffordd mae o'n ymatab. Mae'n dacl ddrwg, ond dwi'n mynd siŵr os mae llithro nath o. Da ni wedi sôn yn barod, eich bod yna rai chwaraewyr yn cweit yn gwisgo yr ysgidiau cywir efo'r studs cywir. Mae Noah Edwards yn mynd i fewn i hon. Tybed, mae yna llithro, da ni'n gweld i droed chwyth o yn cael ei dynnu oddi wrtho fo, ond wedyn mae'r llithred yna yn golygu fod Evans mewn cryn dipyn o boen. Mi ath i droed ddefo o dan coes Noah Edwards. Mi o'na lithriad yna heb os.
Ond yna fo, mae wedi gweld y Caerdydd Melyn. Yr ail Caerdydd Melyn yn ta Ryan Williams y ddau. Amddiffynwr canol caes liciwch chi. Wedi gweld y Caerdydd Melyn ac mae hwn yn edrych yn ddrwg owen. Yndi. Mae mewn cryn dipyn o boen. Os mae droed o i Fero wedi cael ei ddal o dan corff Noah Edwards. Mae Emlyn Lewis yn gwneud yr arwydd. Yr arwydd pan mae'n eilyddiad yn ddigwydd. Mae wedi gwneud yr arwydd yna. Ie, a swn i'n syni os fysa fo'n gallu cerdded oddi ar y cae. Eich fydden ni'n gwylio allan ac yn gofyn am stretcher i'w helpu fo. Mae mewn poen a da ni'n sôn efallai. Dwi'n yn gwybod rhyw drwbl efo'r ligaments yn ei Fero allan. Ond dwi'n meddwl bod hi'n ddiwedd y gêm i Will Evans. Ydy. Mae'n edrych yn debyg mae Harry Owen sydd yn mynd i ddod ar y cae. 10 munud i fynd tan yr egwyl. Mae'n anffodus, dydy hwn ddim yn olygfa, da chi eisiau ei weld sef y stretcher ar gyfer Will Evans y bachgen o Lanfyllin yn debygol o adael y cae yn fan hyn. Dwi'n gweld y gol eto, Owen. Yna waith da gan Gareth Evans. Diolch yn cael digon o glod. Ac y cyffyrddiad yna dwi'n sôn amdano bod hi'n cyffyrddiad eitha trwm. Ond wedyn ar ôl hynna, jyst y cyffyrddiad yn aml iawn mae ymysodwyr pan maen nhw, hyd yn oed efo cefnod teg at y gol, maen nhw'n meddwl am gyffyrddiad i hun a troi ac ergyd i hynna. Maen nhw'n farus weithiau. Dwi wedi chwarae fo digon ohonyn nhw, ddim Kai Jones. Maen nhw'n ymwybodol beth sy'n digwydd o'i flaen nhw ac yn gwybod. Maen nhw Edwards mewn safle gryfach na fi, safle well i sgorio. Ac y cyffyrddiad bendigedig a wedyn yr ergyd i wylio dy hwyd. Swi ar hwn. Ar y fateb. Mae'n emosiynol dydy. Da ni'n sôn am y cefnogwyr yma, maen nhw'n caru clwb, beth sydd wedi digwydd yma ers y blynyddoedd. A maen nhw wrth i bodda'n gweld rhywun fel Sean Eardley sydd yn dathlu fel ddylia bob rheolwr ddathlu pan maen nhw'n sgorio goliau. Ac yn brifo pan maen nhw'n colli. Dyna mae cefnogwyr eisiau weld, rhywun onest. Mae yna gryn oedi, mae yna gryn concern y fan hyn am Will Evans. Oedden ni'n gweld i droed o'n troi yn y dacl, yn y llythyr dacl gen Noah Edwards. O'na malais o gwbl gan Noah Edwards o gwbl. Dwi'n siŵr bod o'n neidio fewn i'r dacl, a mae yna hawl i wneud hynna, llithro fewn i dacl, ond oedd o'n hollol amlwg llithro nath o. Oedd ei droed chwyddo jyst i gael ei dynnu oddi wrtho fo, a doedd gan fo ddim rheolaeth wedyn o'i gorff beth oedd yn digwydd. Ac os mae hynna'n unrhyw faint o gysur i chwaraewr, oherwydd os da chi'n brifo, ac os mae Will Evans rwan, y dyn yma'n gobeithio ddim, os mae o'n mynd i fod allan am ryw sbel fach, weithio os mae yna dacl ddrwg, da chi'n cario rhyw fath o ddig, da chi'n meddwl, bron bod yna wynab y dyn a throed y dacl i fewn ar eich dartbod chi, a da chi'n eista am fisoedd jyst yn taflu darts tuag ato fo, lle y math yna sefyllfa, Sam llawer sy'n Noah Edwards yn gallu gwneud yn wahanol. Ond deithio ni'n dweud, mae wedi colli Will Fuller y golwr. Tan o liad flwyddyn newydd ydoedd ond do, a mae'n edrych rwan fel tysio wedi golli Will Evans am gyfnod hefyd. Oedden ni hefyd yn trafod efo ffaith oedden nhw'n amser yma tymor dwytha oedden nhw'n ail, ond wedyn nath pethau dechrau just tynnu'n ddarna'n do. Anafiadau i chwaraewyr pwysig oedd Rosgro allan, nifer o chwaraewyr eraill yn methu. Emlyn Lewis, mi oedd o allan. Bydd yn gobeithio mae nid yna sy'n digwydd eto. Wel, yn gwylio'r gêm efo ni ar yr ysglys mae Sean Meredydd. Sean, golygfa hynod bryderus wrth i Will Evans adael y cae. Sut effaith mae hwn yn mynd i ddal y gêm rwan? Wel, mae fe'n i ddechrau, mae fe'n chreu'r holl bwysig i Met Caerdydd. Felly, mae fe'n mynd i ffeithio yn nhw. Does neb yn hoffi gweld chreuwr yn mynd off y ca ar stretcher fel yna. Gobeithio wnaeth y ddoi set o chwaraewyr dod ati a rhoi gwledd o pêl-drod dyn ni wedi cael hyd yn hyn. Mi oedd Owen wedi dweud bod na chydig bach mwy o dacls reit boeth yn digwydd, ond doedd honna ddim i weld yn un o'r hynny nag oedd. Ie, yn anffodus, o'n i'n ffili gweld o lle o'n i, ond oedd hi ddim yn edrych fel sy'n Noah wedi mynd mewn yn fwriadol i wneud yn ddiwedd i Will Evans. Oedd yn edrych fel rhyw fath o 50-50 a Will yn dod off yn wath na Noah. Fi'n gwybod bod ei cael Caerdydd Melyn, ond i fi oedd hi'n edrych fel challenge 50-50 fel cwyd. Diolch Sean. Craig at Gareth Evans, Emlyn Lewis
Bale yn tasgu. At Owen. At yr eilydd Harry Owen. O, fwy mawr o fyd. Joe Williams, codi'r Bale i gyfeiriad Gareth Evans. Pennydd allan gan McCarthy. Ac yna gan Rhys Roberts. Evans i gan dan ni efo Wooldridge. Evans. 5 munud fel swyddogol tan yr egwyl. Mi fydd yna, wel, 3-4-5 munud amser i ychwanegu oherwydd yr anaf yna i Will Evans. Mae'n brawf i'r dyn yma rwan. Be mae'n neud? Mae di cyfaddau hi, mae di newid dipyn bach gormod ar y dega, a mae di newid dipyn bach gormod o fewn gema, sydd yn golygu mae'r chwaraewyr weithiau'n sbio ar ei gilydd yn meddwl, lle dwi'n fod i chwarae? Yn fama o'n i'n ddechrau, ond rwan mae di gofyn i fynd i fama, a rwan dwi'n gorfod symud unwaith eto. Felly, fydd o'n cadw ffydd efo'r system oedd o wedi ddewis cyn y gêm. Dyna di'r prawf rwan, gan bo nhw ar ei holi. Craig. Bale at Edwards yn ei gwylio hi holl ffordd. Cadw'r Bale ar dir, y chwarae dan bwysau gan Emlyn Lewis. Edwards. Dylan Rhys yn ei chanol i hefyd. Dyna Rhys, yr dyfarnwr yn y fan ar lle. Wel na'r chroesodd hwnna'r llinell. Lewis. Edwards yn beniau da. Sydd at Joe Williams. Gwybod yn iawn beth o'n neud yn yna Gareth Edwards. Mae barneriaeth rhwng Gareth Edwards a Roberts yn y cefn. Bron bod nhw'n dallt ei gilydd yn iawn. Mae yna un yn brwydro a mae'r llall yn dod wedyn o nunlla i ennill y peniad. A jyst partneriaeth dod i arfer. Efo chwarae gymaint o gemau fe gilydd. A mae hwn yn bwysig i ochr chwith nhw hefyd, Nathan Craig, mor dibynnol. Prif sgoriwr Caernarfon, Nathan Craig efo 5 o goliau. Pedwar ar un dod o'r Trotyn, coelwch i fi. Breeze at Gareth Evans. Evans ceisio'n heibio i Rhys ac yna Emlyn Lewis yn gwneud y gwaith twtio y tu ôl i Dylan Rhys. Fel mae Emlyn Lewis mor dda yn ei wneud. Nathan Craig. Breeze yn y canol, mae Gareth Evans yna hefyd. Iodd Roberts i fyny o'r cefn. Breeze. Kai Jones awgrym o lawio. Gwneud y dyfarnwr. Chyfle i Owen i chlirio hi. Owen i fewn yn y dacl ar y heilydd. Dim ond ar y caes chydig funudau. A mae o'n gweld y cerdyn melyn Harry Owen. Ia, mae'n cymryd cryn dipyn amser weithiau ddod i fewn i'r gêm. Yn enwedig, pan da chi'n eilydd sy'n dod ymlaen yr hanner cyntaf. Sa neb yn disgwyl dod ymlaen yr hanner cyntaf. Bod chi'n cresu fyny. Ac yn amlwg mae'n mynd i gymryd rhyw chydig funudau i hwn dod i fewn i'r gêm. Yn anffodus iddo fo ar ôl chydig funudau fydd hi'n hanner amser. Felly, swn i'n syni dim i weld yn aros allan ar y cae. I gynesu unwaith eto, mae'n hwyr. Mae'n hwyr, mae'n camanteri y naid, y dacl. A'n heiddi'r Caerdydd. Rwan Nathan Craig. Chi Chris ar i'w ddecllath bellach ymlaen. Dwi'n mynd yma, bys o'n mynd amdani. Mae dynion mawr i fyny o'r cefn. Mae Breeze yna, mae Edwards yna, mae Roberts yna. Edwards ar y postyn pellan i oedd Emlyn Lewis. Pwy arall yna hefyd. Nôl i mewn gan Noah Edwards. Darren Thomas. Thomas i rei prawf i Joel Edwards. Craig y tu ôl iddo fo. Mae'n ta Craig eto ar y droed gwyth at yr ochr bellal. Peniad gan Gareth Edwards. A mae'r Bale di croeso'r llinell. A Gareth Edwards fydd yn ei hawlio hi. O smonach gan Alex Lang yn y gol. A mae tîm Sean Eardley wedi dyblu'r fantais. Caernarfon 2, myfyrwyr Met Caerdydd dim. Da chi wedi sôn am y tîm yma. Mae o'n berig yn y ddau gwrth Cosby. Mae o'n arwr yn amddiffynol, ond yn ymosodol. Mae'r Bale bob amser, bron fel magnet yn cyrraedd i benno. A sa fo'n siomedig bod e heb sgorio fo'r peniad cyntaf. Oedd o'n meddwl bod y cyfle wedi mynd, ond wedyn ymatab. Ymatab yn gynta neb, oddi ar y gol geidwad, a mae'n gamgymeriad gan Lang. Ddylia bod o'n dal yr arbediad yma yn ei ddwy law. Bownsiodd e ar ei fresto, a Gareth Edwards, just yn ymatab yn llawer cynt. Oedd o isio sgorio yn doedd. Ond mae hon yn gamgymeriad enfawr gan y gol-geidwad ifanc. O bron bod Gareth Edwards methu creulio bod o di sgorio ddod o edrych ar y dyfarnwr. Cysle dweud, ydy hwnna'n cyfri? Bron yn disgwyl i glywed y chwiban yn de. O, sa drosedd yn nwla, dwi'n cweith yn siŵr, dwi'n cael gwneud hyn. Wel wyt, mwynha.
Wel, mi fydd sgwrs Dr Christian Edwards yn un diddorol iawn yn yr ystafell newid ar y regwyl. Elliot Evans. Evans yn mynd o bell! Sydd at y golwr. Be fydd neges Dr Christian Edwards ar y regwyl? Wel, da ni wedi sôn am y system, sut mae'n mynd i newid, ydy o'n mynd i newid system gan Will Evans wedi gadael y cae. Bydd o'n siomedig, oherwydd mae'r gol yna'n dod o'r gic rydd, wedi cael ei roi i ffwrdd gan Harry Owen yr eilydd. Just gofyn am fwy, be da ni wedi weld tymor yma, dyn nhw'n delio yn rhy dda pan maen nhw'n mynd ar ei holi. Chydig wythnosau nhw yn erbyn y bala. Unwaith aeth y gyntaf fewn, a wedyn yr ail, dwi'n gweld Met Caerdydd yn dod yn ôl i fyny'r gêm yma. Dim bod yna ddiffyg ysbryd, ond mae yna ddiffyg spark yn ei tîm nhw tymor yma. 5 munud i'w ychwanegu. Hynny am yr ymgeledd gafodd Will Evans yn gynharach. Yn Caerdydd i'r tîm cartra. Ac os orosydd pethau fel y gyma nhw, mi fydd Caernarfon yn agor bwlch o 5 pwynt rhyngthyn nhw ar myfyrwyr. Yn perchen ystyried mae gema nesaf yr myfyrwyr ydy yn erbyn Caecona ar Seintiau Newydd. Mae'r 5 pwynt yn ymgyrn ar y cael iawn. Yndi, mynd i fod yn anodd. Ond o safbwynt Caernarfon, dwi wedi cael rhywfaint o stick, Bryn. Nid eisiau ddechrau tymor bein yn syrthio tymor yma. Dyn nhw'n mynd i syrthio. Dwi'n mynd i ddeud y mod i'n anghywir am unwaith, ond oedden nhw angen y canlyniad mawr yn wrth ystwythau erbyn y Seintiau Newydd, oherwydd o'n i'n sbio'r gyngref 16 pwynt cyn hwnna. Sa'n nhw wedi colli yn erbyn y Seintiau. Sa'n nhw dal yn sbio dros i ysgwydd nhw, ond rwan, wthos dda, curo'r Seintiau Newydd, maen nhw ar y ffordd i ennill heddiw, os na bod nhw rhywbeth mawr yn newid. Maen nhw ar y ffordd i'r 6 uchaf. Breeze. Kai Jones. Yn ôl a Jamie Breeze. Breeze awgrym o ergyd, mi o'n ergyd. A mi oedd hwnna'n codi. Dim peryg y tro hwn i Alex Lang yn y gol, ond y golwr yn reit falch o weld hwnna. Yn mynd yn uchel ag allan am gig gol. Breeze wedi sgorio cwpl tymor yma. So wedi gobeithio gwneud dipyn bach yn well. Mwyn efallai cael ei drydydd o'r tymor. Yn gweithio'r bel Kai Jones yn ei chanol un, ennill y meddiant yn ôl. Be dwi'n barchu am Caernarfon, mae yna rhywbeth eitha hen ffasiwn amdano nhw. O ran, maen nhw'n dîm gweithgar. Dyn nhw'n trio gwneud be mae pawb yn neud. O ran trio chwarae'r bel a'r pêl-droed perffaith, bendigedig yma. Mae rhywbeth just rhyw onestrwydd yn does. Lle maen nhw'n mynd i fewn am bob un dacl. A dyna pam mae'r cefnogwyr mae wrth i boddan i gwylio nhw. A dwi'n dod yn ôl at y rheolwr, dwi'n dod yn ôl at Sean Eardley, ac mae o'n trosglwyd. Maen nhw'n chwarae yn ei ddull o'n tydi. A wedyn mae lawr i chwaraewyr, pwy sy'n dod â'r chwaraewyr yna i fewn, da chi'n dod â chwaraewyr sy'n mynd i siwtio'r patrwm yna, sy'n mynd i roi bob dim. Yna 2 funud a hanner i fynd tan y regwyl ac Gareth Edwards. A'r cliriad allan. Be sy'n ychwanegol i hynna ydy, weithiau mae yna rhyw luxury, rhyw flair players, a da chi'n meddwl, dyn nhw'n mynd i weithio mor galad. Mae'r Caernarfon yn boes fel Darren Thomas, sydd efallai'n cael ei weld fel rhyw fath o luxury player, mae'n weithgar ofnadwy hefyd. Dau funud o'r hanner cyntaf yn weddill, a gol Noah Edwards wedi 4 funud ar 15, a Gareth Edwards wedi 43 o funudau. Mae'n sioe'r Edwardiaid yma ar yr ofal. Joe Williams i gyfeiriad Kai Jones, oddi ar Jones y dathi yn ôl Mr Hugh Jones. Joel Edwards. Yn cael ei chodi fewn i'r cwrt gan Sam Smith. I gyna Ramsey. Breeze. McCarthy ar y tiniad. Noah Edwards, dan bwysau gan Elliot Evans. Breeze. Clywad Sean Eardley yn cyfarth arno fo. Breeze. Dylan Rhys yn amseru'r dacl yn berffaith. Ia, tacl da, mae'n gwaith da gan Breeze. Dwi'n cael y teimlad efo'r tîm Caernarfon yma. Da ni'n gwybod am golffwyr gorau yn y byd, lle mae'r golffwyr a'r cadi mynd allan y diwrnod cyn chwarae rhyw gwrs, a maen nhw'n cerdded y cwrs, maen nhw'n nabod y cwrs cyn chwarae nhw. Mae chwaraewyr Caernarfon, di'r cae yma ddim yn cae arferol, mae'n wahanol. Y llethyr sydd arno fo, mae'r chwaraewyr yma'n nabod bob dim am y cae. Yn union lle mae'r bel yn mynd i syrthio efo bob pas.
Baker dan bwysa Thomas yn ei dwyni. Dyma Breeze ceisio canfod yr hediad gan Darren Thomas. Kyle McCarthy ar cliriad. Mae'n ei holl ffordd yn ôl gan Alex Ramsey. Llai na hanner munud yn weddill ar oriawr Mr Hugh Jones, Gareth Evans. Lewis yn ei dwyni ac yna'n camu ymlaen i reid y pwysau Ryan Williams. McCarthy ac yna Baker ar cliriad i fyny at Snaith. Gareth Edwards. Ei bresenoldeb o'n digon. Breeze. Dyfarnwr, edrych ar ei oliawr. Chwiban yn ei gig. Hanner amser yna ar yr ofal. Gareth Edwards ar ail i Caernarfon 2 funud cyn yr egwyl. Ac yna wedi 19 neu 4 munud ar 15. Noah Edwards ar gynta. A'r sgôr yma ar yr egwyl. Y tîm cartra yn eitha cyffyrddus. Caernarfon 2. Myfyrwyr Met Caerdydd dim. Wel am hanner i'r tîm cartre ac yw Noah wedi rhoi hoelen arall yn arch Met Caerdydd. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl. Twelve pigs in blankets. 11 sweet potatoes. 10 golden parsnips. 9 smoked salmon. 8 bowls of stuffing. 7 winter salads. 6 second helpings. 5 Yorkshire puddings. 4 veggie pies. 3 roast hams. 2 turkey crabs. And a jar of Helmut's mayonnaise. Ah, a romantic dinner for two. And a tricky moment for one. If only this poor chap had spent a few more moments buying his car or home insurance through a well-known website, he could have saved himself money in thousands of quality independent restaurants nationwide. Perhaps somebody should let him know. Go! Or maybe this isn't the moment. Let's just hope he sees the commercial. Nigel upgraded Christmas with party-time chicken breast skewers and crispy-coated prawns from Lidl. He also upgraded Christmas by importing snow from the North Pole. Oh, Nigel. Make Christmas a little special. Gwybodaeth a phrofiad. Mae gennym ddigon i'w rannu. Rydyn ni'n gweld y darlun mawr a'r manylion lleiaf. Yn fusnes newydd neu'n barod am y cam nesa, be bynnag fo'ch sefyllfa. Rydyn ni gyda chi bob cam o'r ffordd. Rydyn ni'n dod i ddeall busnesau yn y manylion. Not everything is as dark as it seems. Green and Black's Velvet Edition, a range of sumptuously smooth dark chocolate. The Cotswold Company Black Friday event is now on, with handcrafted savings for everyone. This rustic Oakland large sideboard is now just $349. We've taken £50 off our timeless Malmesbury bedside table. This practical farmhouse painted desk is now just $225. And there's £100 off our sturdy Appleby double wardrobe. Don't miss the Black Friday event, now on at the Cotswold Company. Gêm bêl-droed gyfeillgar. Nawr te, mae'r dasg yn wahanol yn dydi. Cofiwch Sbaen. Maen nhw'n deud bod pob gwers yn siapio'ch bywyd chi. Ond mae angen look. Dwi'n lle da chi'n geid eich look eich hun. A nath i gol! Albania yn erbyn Cymru nos Fawrth yn fyw ar S4C.
Caernarfon yn ôl yn uwch gyngrau'r Cymru ac yn ôl mewn steil. Dyna oedd y geiriau cyn y gêm. A dyn nhw ddim wedi siomi. Dyw'r gêm ddim wedi siomi. Dan y llif oleuadau ar yr ofal. A'r Canerys wedi rheoli yr hanner cynta. Un gol ddim yn cael ei chaniatáu. Ond Noah Edwards bron yn cerdded y bil erioed. Yn dathlu dar ffyddloniad. A nath i wella cyn yr egwyl. Ail i Caernarfon. A'r tîm cartre yn llwyr reoli. Fan hyn yng Ngogledd Cymru a'r nos Sadwrn. Caernarfon i chi, ond sgôr Caernarfon 2. Met Caerdydd dim. A Caernarfon yn llygadu'r hanner ucha. Met Caerdydd ddim yn gyfarwydd o bolawr yn yr hanner gwaelod. Dyna lle maen nhw. Ac ar yr ergwyl, maen nhw'n holi o 2 gol i ddim. A Sean, Caernarfon ddim di siomi heno ar ei tomen ei hunain. Na, maen nhw'n bod tipyn drych na Met Caerdydd hyd yn hyn. O'r rhan y chwarae, gyd o'r chwarae wedi bod yn hanner Met Caerdydd. Y cyd pasio dyn ni wedi gweld, nath arwain at y gol i Noah Edwards. Maen nhw wedi bod yn tipyn drych, ydyn ti'n iawn, Dylan? Gen i weld y gol na nawr, maen nhw'n dechrau gyda y gol na, fel o Sean yn dweud. Noah Edwards yn ei chanol i. Mae traed cyflym dy'r chwarae'r yma. Ydy, a maen defnyddio Kai Jones yn dda, chwarae'r 1-2 yn gelfydd, a mae'n benydd i'n dda hefyd. Dwi ddim yn lasio ati fel petai, mae'n bennu yn gornel y rhwyd, a mae'n gol dda o'r teg. A rheolwr wrth i fodd yng nghanol popeth fel arfer. A Noah Edwards wedi bod yn chwaraewr diddorol hefyd. Oedd yn y tîm yn gyson gath Cerdyn Coch colli le am gwpl o gemau. Dod nôl mewn erbyn y seintiau. Chi'n gweld yn chwarae weithiau. Mae mor dda yn gyfforddus ar y bil, ond chi eisiau mwy allan o'n fe. Mae'n siŵr bydd y reolwyr wrth i fodd yn gweld yn cyfrannu gyda gol heno. Ie, dwi'n meddwl hwnna oedd gol cynta y tymor i Noah. Felly dyna un elfen falle sydd angen adio at i gemau goliau. Rhediadau hwyr mewn i'r blwch. Dyna lle mae fe'n mynd i cael cyfleuon. Ond ie, mae'r i llwyr reoli ganol ca i Caernarfon y pnaw yma. Mae fe'n un o'r chwaraewr sy'n neud Caernarfon i dicio fel petai. Ath yr un yn 2 cyn hanner amser hefyd. Na i ofyn i'r cyn ymwysodwr fan hyn, oedd o'n yn drosedd ar y gol geida. Dwi'n credu fi'n dyfalu bydd yr ateb yn barod. Wel, nes i ni sôn am y ffaith bod Met Caerdydd yn misio Will Fuller yn y gol. I fi mae hon yn gamgymeriad gan y gol geidwad ifanc. Dwi ddim yn rheoli iddi. Os yw ffili cael gafnu, yna ti'n pwysio i'r dde. Mae Edwards yn mynd mewn yn ddewr. Mae'n slabyn o fwy fyd. Mae'n llwyr rheoli'r gêm. Mae'n wedi cael problemau, fel chi'n gweud Fuller, dath Esa Alto mewn gwr o ffindir, oedd e'n y gol, felly Lang wedi dod mewn ar, felly mae'n amlwg, fel chi mor gyfarwydd, a cael un gol geidwad sefydlog, un llais tu ôl chi, mae'n anodd pan mae hwnna yn newid mwy nag unwaith mewn tymor. Ydy, a be mae gol geidwad da yn rhoi yw hyder. Hyder i'r 4 ar draws y cefen, bod gyda ti llais ar y maes, fel petai yn gweithio nhw lle i fynd. Os yw gol geidwad ti yn isial i ysbryd, ydy when ti mewn trwbl fel tîm. Gallu ni fod yn fwy, efo llais ar y maes gyda llaw, hoffi hwnna. Gallu ni fod yn fwy. Un gol yn cam sefyll hefyd, gan i weld y cyfleoedd fan hyn. Nawr, Darren Thomas yn ei chanol Jamie Breeze. Gallu ni fod yn fwy i Caernarfon. Oedd hwn yn dyn, Dylan. Mae'n bennig o dda. Ond ni'n meddwl bod Jamie Breeze just arno. Llyf dyfarnwr yn gweud bod e ddim. Bennydd hi'n dda, ond dyna oedd dechrau cyfleuon Caernarfon. A fan hyn Darren Thomas i hefyd i waren dda yn ystod y hanner. Fe'n cael cyfle ar ei drod chwith. Da ni'n gwybod sy'n mae Darren yn hoffi tanio nhw. Ddim cweit yn dal i digon da, ond eto, oedd hwnna'n stori'r hanner. Chi wedi chwarae, mae chi sôn tymor diwetha, Cerdyn Coch i bendyn wrth gwrs. Ywen le anodd i ddod, ni'n clywed Owen Tudur Jones yn sôn am y cae os na chi'n gyfarwydd ar cae, os na chi'n gyfarwydd ar cefnogwyr. Rwy'n anodd ma weithiau? Ydy, ond cyflwr y ca, mae rhaid fi weid yn arbennig hyn. Mae'n bleser gweld pêl drod yn cael ei ware ar graswell, a dim y ceia plastig ma'n ymar ni. Y llethyr falle fwy na hynny. Mae'r llethyr yna, dim o'r wael a ffordd ffara fel fi'n cofio, ond dyle hwnna ddim fod yn effeithio y chwaraewyr Met Caerdydd. Maen nhw gyd yn chwaraewyr reit ffit, felly dyle hwnna ddim fod yn ffactor, ond yr awyrgylch, y cefnogwyr, mae falle bod hwnna'n rhywbeth gwahanol i chwaraewyr Met Caerdydd. Ie, mae'n braf i'w gael yn y gyngor. Rhan o Met am felly i gyfle'n unig. Adam Rosgon o'r ymosod yn fygythiad ar y degau. Hwnna'n codi gobeith falle. Ie, ond eto, o rhan y cyfleuon gafodd Met Caerdydd o bellter o'n nhw.
fe welon ni fyna ar ysgro yn torri mewn, a dwi'n meddwl fe sy'n torri mewn unwaith eto ar ei drod chwith. Ond eto, o bellter, dyn nhw ddim wedi gallu'r torri lawr Caernarfon hyd yn hyn, mynd tu ôl y cefen, a wedyn sgwarau. Mae popeth wedi dod o cyfleon hir. Dyna ni ar yr egwyl felly. Met yn siomedig, Anna'r cyntaf ofnadw i Met, anaf hefyd i Will Evans. Gwni weld sut fydden nhw yn ymateb pan nhw'n ôl atoch chi wedi'r egwyl. Ond Caernarfon sy'n reoli fan hyn ar yr egwyl. Dewch nôl ato ni yn y man. It's that time of the year when candlelights are burning and the snow gently falls from the sky. Spend £125 or more at Pandora and receive the limited edition bangle. Available at participating stores for a limited time only, while stocks last. If your mouth is made to amaze, let Philips Sonicare give it a raise. If your mouth is used to a manual clean, give it 62,000 movements that reach in between. If your mouth does more than its share, give it Philips Sonicare. Next level clean, next level care. There's always a way to make life better. Philips Sonicare. Save now on the new Philips Sonicare Protective Clean range at Amazon and Boots. Listen, do you want to know a secret? Do you promise not to tell? I've known a secret for a week or two. Nobody knows, just we two. Here now, listen. Do you want to know? Join our biggest Secret Santa ever at cadbury.co.uk. Nigel upgraded Christmas with party time chicken breast skewers and crispy coated prawns from Lidl. He also upgraded Christmas by importing snow from the North Pole. Oh, Nigel. Make Christmas a little special. Investing. It's a bit of an old boys club. The dress code, strictly pinstripes. And it helps to be well connected. City slickers, traders, and high flyers are all invited. Introducing the Santander Digital Investment Advisor for a new kind of investor. Get started with just £20 for your personalised report. Evening, Mom. Terrible night. It's just electricity. Nothing to be afraid of. Cyfrel canu a llefaru. Dwi'n hoffi goffi and all that, de. Yr offerynwyr talentog, y gwisgoedd ffansi, a'r wigiau dodgy. Yng nghwmni cymeriadau fydd yn eich gadael chi'n geg agored. Steddfod Ffermwyr Ifanc 2018 yn fyw heno ar S4C. Croes yn ôl ato ni'r ail hanner ar fi'n dechrau cyn ni. Dych chi'n mynd drafod Nicky Jones sydd gyda'r athro Robin Jones. Yn ddylanwad mawr tu ôl y llenni dy Met Caerdydd ac yn dipyn o arwr fan hyn yng Caernarfon. Diolch Dylan. Robin, mae rhaid i mi gychwyn rhoi ofyn i chi. Beth yw'r diweddarau efo Will Evans, sut mae o? Efo Will, ar y funud ydyn ni'n deall fod wedi mynd i'r ysbyty. Oedd jyst ychydig bach yn anffodus yn union beth digwyddodd. Ond sgynna i ddim mwy i ddeud ar y funud yn anffodus. Oeddech chi'n gyn chwaraewr yma yn Caernarfon atgofion melys o'r cyfnod yna nôl yn yr 80au, dwi'n siŵr. Braf fod yn ôl yma? Yndi. Nath hwnna ddim digwydd yn da iawn i ni, ond rhaid ni wella rwan, like yn yr ail hanner wrth gwrs.
dymuniadau gorau ar gyfer yr ail hanner ac I Will hefyd wrth gwrs. For English language commentary, if you press your red button now, you can join our commentary team, Mark Jones and Tommy Morgan, ond ar gyfer y sylwebaeth yn y Gymraeg, yn ôl â ni rwan at Owain Tudur Jones a Bryn Thomas. Diolch yn fawr iawn, Nicky. Dim newidiadau ar yr egwyl yn y naill dîm a'r llall. Wrth i'r Hugh Jones ail gychwyn yr ail hanner. Ac Owain, sa chi'n disgwyl bysa'r Met wedi gwneud amball I newid o bosib? Na, ddim o ran eilyddio, oherwydd mae'r dyn yma sy'n ar y bêl, mae o wedi gorod o ar y cae wrth gwrs, efo Anaf Will Evans. Felly mae yna un o'r newid wedi wneud, felly dwi'n bach o ffydd yn y system a'r chwaraewyr yma wedi ddewis gan Christian. Dyma Harry Owen. Owen! Cynnig yn gynnar yn yr ail hanner at Elliot Evans. Evans yn trio gosod tîm ai dal yna. Mae'r ergyd gan Baker, chydig bach o bwysa ar amddiffyn Caernarfon. A'r cychwyn delfrydol o bosib fan Owen i'r ail hanner i'r myfyrwyr. Ie, Alex Ramsey yn dod allan, yn rhithro allan ac yn sgrechian ar ei amddiffynwyr. Da chi ddim wedi dechrau yr ail hanner yma ddigon da. Diolch wedi gorfod gwneud arbediad, ond mae'n synhwyro. Peidiwch ar rhoi dim byd I Met Caerdydd. Ddal gafal arno fo yn yr ail hanner yma. Ond yn amlwg mae hein wedi cael pryd o dafod hanner amser. A mae'r gol nesaf yn mynd I fod yn gwbl allweddol. Da ni'n clywed ers blynyddoedd lawar, Bryn. Pan mae'r sgôr yn 2 gol I ddim, mae'r gol nesaf yn un pwysig. Felly bod ni weld. Craig ar cyffyrddiad I lwybr Gareth Evans, ac yn cael ei thacluso yn ôl gan Wooldridge. A Lang ar cliriad Edwards ar peniad ac yna ôl un uchel gan Darren Thomas. Deimlodd hwnna. A dyna ymlaen gan Ryan Williams. A Wooldridge yn ôl. Nôl at y dwy I ddim na Owen. Pan bod hynny'n digwydd hynny I rhywbeth seicolegol ydi o yn meddwl y chwaraewyr, wel, maen nhw'n gwybod stawn ni'r nesaf, mae gennym ni gyfle, os da ni'n gadael y nesaf I fewn, ôl dyna ni. Ie, cymysgedd o bob dim. Os ac yn ei sbio nôl i'r gêm neithiwr, gêm Cymru, lle 1 gol I ddim, Denmark yn eitha cyffyrddus, athyn nhw 2 gol ar y blaen, meddwl bod y gêm drosodd, a Cymru'n cael 1 gol, dal mond 1 gol sy'n rhwng y ddau dîm, ond o'r pawb yn meddwl, hei, da ni'n mynd I gael rhywbeth yma yna. Mae jyst yn newid y gair mawr na dwi'n ddefnyddio drwy'r amser dde, momentum mewn gêm yn newid ac yn feddyliol, mae'n gallu effeithio chwaraewyr. Mae yna 132 o gefnogwyr wedi dod yma i'r ofal heno. Ac torf deilwng unwaith eto o safbwynt y tîm cartra'r cyfle fan hyn unwaith eto I Adam Rosgro. Am I gymryd wyddiad dwi'n credu na Rhys Roberts oedd yna. A cyfle arall I Rosgro, mae o'n curo ar y drws. Ie, hanner cyntaf tawel ofnadwy I Elliot Evans. Elliot nath fwydo. Yn dod Rosgro, mae'n creu dipyn o le wedyn. O, na ryw wiriad. Dwi'n meddwl oedd ni'n taro targed, ond fi'n falch o weld y gigor na. Ac Elliot Evans wedi dod draw i'w Chymru ti. Pryd o dafod yn amlwg wedi bod yn ystod yr egwyl. Evans, y bel yn sgwar at Harry Owen. Owen! Yn gymryd I wiriad at yr ochr bella, mae honna dim allan am geg gornel arall. Ond da ni wedi chwarae 3 munud o'r ail hanner sydd wedi mynd, a mae yna fwy nag un cyfle wedi bod I fyfyrwyr Met Caerdydd. Gic yn cael ei chymryd yn sydyn. Dyma Dylan Rhys, wan ta amser. Chwarae'r bel yn ôl I fewn. At Elliot Evans. Yn ôl allan at Rhys. Gyna Rhys o bellter, a mae hwnna'n dal I fynd, dwi'n credu. Ergyd siomedig yn y pen draw gan Dylan Rhys, ond maen nhw wedi dechrau'r ail hanner lot gwell. Mae Caernarfon wedi dechrau'r gêm Dwi'n bach yn fflat, a mae hynna'n gallu digwydd. Pan ddech chi ar y blaen, 2 gol I ddim, a bob dim I weld yn gyffyrddus. Sam neb, sam un person yn fama, heblaw efallai boi sydd ar fainc Met Caerdydd yn meddwl bod unrhyw beth yn mynd I ddigwydd heblaw Caernarfon yn ennill y gêm yma. A weithiau, jyst yn feddyliol, da chi'n dod allan i'r ail hanner, jyst dipyn bach yn llac, a mae'n cymryd rhywbeth I roed y sparc yn ôl. Ras I Darren Thomas, ond Emlyn Lewis. Oedd yn ôl, goliau gan Noah Edwards a Gareth Edwards, sy'n golygu mae Caernarfon sydd ar y blaen o 2 gol I ddim. Joe Williams yn yr tafliad. Mae Gareth Evans. Elliot Evans. Sam Smith yn edrych am yr hedio gan Harry Owen. Oedd Owen ddim yn cam sefyll. Rhys Roberts yn hawlio hynny, dyma Dylan Rhys. Jamie Breeze sydd ar I waro. Mae Kyle McCarthy. At Edwards. Edwards yn I dro at Harry Owen.
Elliot Evans yn ôl at Harry Owen. Owen ar ymyl y gwrt, fi ddisgynodd o. Do na ddim trosedd yn ôl Mr Jones, a mi o Mr Jones o fewn troedfeddu i'r digwyddiad. Mae Harry Owen wedi gweld y cerdyn melyn. Os mae Dave oedd hwnna, a ddylai fo weld yr ailyn. Wel, gwaith da gan yma, mae wedi bod yn bygythiol, a mae wedi deifio, do na ddim cyffyrddiad. Mae Harry Owen yn hogyn ffodus iawn. Os mi oedd Mr Jones yn agos at y digwyddiad. Noah Edwards, mae yna ler ochr bella gan Jamie Breeze. Dyma Nathan Craig yn gyrru ymlaen. Craig, awgrym o ergyd. Dyma Gareth Evans! Mae yna gyfle am y drydedd yn y fan yna. Dyma Elliot Evans. McCarthy dan bwysau gan Darren Thomas. Trosedd gan Thomas. Cyfle clir heb os i Gareth Evans. Ia, cyfle mawr. Gan efallai un o chwaraewyr, wel, un o chwaraewyr yn sicr, efallai chwaraewr gorau Caernarfon tymor yma, a nid chwaraewr mae lot yn sôn amdano fo, ond fydd o'n siomedig Evans yma yna. Mae wedi gwneud yr hediad bygythiol, felly bod y symudiad yn digwydd ar ochr anghywir y cae. Os mae hwnna'n rhy droed dde, dwi'n siŵr fysa'r dechneg yn well, fysa'n cadw i ben yn well, ac yn medru rhoi mwy nerth ar yr ergyd. Ond pas dda gan Nathan Craig chwarae teg. Yna le gan Harry Owen yn y fan hyn, dyma Baker. Rosgro. Dylan Rhys a Rosgro. Mae hwnna allan yn dead. Cytuno'n llwyr efo chi Owen am Gareth Evans. Dwi wedi gweld Caernarfon droion y tymor hwn, a mae o'n dawal effeithiol. Fel ydych chi'n deud, mae'n tynnu sylw at efo'i hun, ond mae o fatha'r glyd yng nghanol y cae na tydi. A da ni'n sôn lot am pa mor weithgar mae Caernarfon. Mae'r gwaith caled yna amddiffynol yn dechrau o'r ymosod, a mae o reit yna, ganol cae, fod i'r cyntaf i gael lawr. Drosedd ar yr ochr bella gan Nathan Craig a'r Sam Smith, ond oedd eto Mr Jones o fewn troedfeddu i'r digwyddiad. Mae'r chwarae'n parhau. Da ni wedi chwarae 6 munud, dros 6 munud o'r ail hanner. Myfyrwyr Met wedi cychwyn yr ail hanner yn bwrpasol, ond wedi methu canfod cefn y rwyd. Dyma Darren Thomas. Ffodus yn yna chyfle i Wooldridge. Thomas yn benderfynol. Dyma Nathan Craig, dan i yn lleol yn cyfuno yn yna. At Gareth Evans. Ceisio i gosod ti Noah Edwards. Emlyn Lewis. Elliot Evans. Dyma Rhys. At Rosgro. Mae dempo i'r gêm yma. Rosgro. Harry Owen, mi oedd angen y cyffyrddiad bach at Smith. Owen yn cael ei lorio gan Gareth Edwards, ac Edwards wedi gweld y cerdyn hefyd yn barod. Mae dod yn ofalus iawn sgorio'r ail gol Caernarfon, Gareth Edwards. Oes, mae rhaid i fo, a mae'n gwybod hefyd. Oedd o'n cwynod, oedd o'n dadla, oedd o'n gwybod oedd o'n hwyr. Oedd o'n gweld y bel, ond chwarae teg Harry Owen yn yr ail hanner yma, mae draed sydyn gan efo. Bob amser yn chwilio i gael hun ar y droed chwith i gael ergyd. Ond Gareth Edwards, paid a gwneud hynna eto. Wel, o'n i'n mynd i ddweud bath cynnar, ond dos am baths dyddi yma. Rhyw gawod fydd i. Dwy'n y dŵr poeth cyn i bawb arall gyrraedd. Baker symud o'r neilltu. Elliot Evans. Evans syth at y golwr. Y golwr wedi gweld ti yr holl ffordd Alex Ramsey ac yn gyffyrddus y tu ôl i hynna. Mi fydd Elliot Evans yn siomedig efo'r cynnig yna. Bydd, y peth cyntaf ydy cymryd cic rydd a taro'r target. Ydw i'n gallu cael ei dros y wal? Yndw. Ydw i'n gallu taro'r target? Yndw. Ond oedd hi'n gic eitha saff, i fod yn onest. Doedd na ddim digon o nerth i weithio'r golgeidwad digon. Mae Elliot Evans wedi bod yn siomedig yn gyffredinol, tydi, i fod yn onest. Yndi, ond mae'r math o chwaraewr sydd, swn i'm yn galw Elliot Evans yn luxury o chwaraewr. Mae o'n well na hynna, mae o'n weithgar ofnadwy. Ond weithiau, beth sy'n digwydd o damgylch di, ydy y gyd chwaraewyr di yn rhoi digon o help. Thomas at Breeze! Jamie Breeze o bawb. Cyfle clir i'r blaenwr i ymestyn mantais Caernarfon. Ie, mae gyd amdan yr hediad yn dydi. O, mae'r croesiad o safon. Wel, ddim y croesiad gorau yn y byd, os dwi'n bod yn hollol onest, ni'n gweld ti eto. Ond mae'n bownsio o flaen Breeze. A dio just oherwydd, just y cyffyrddiad oddi ar y tir, a mae'n symud yn ôl i fyny'n uchel. Diolch yn gallu rheoli, ond mae'n gyfle ddylio fo sgorio. Ddylia bod Breeze yn sbio ac yn dathlu rhedeg tuag at y dorf efo'i drydydd gol y tymor. Ond yr anffodus, eto jyst y dechneg ddim cweit ar ôl cyrraedd y bel cyn yr amddiffynwr.
Evans, Ramsey. Smith oedd y blaenwr i'r Met. Breeze a'i lygad ar y bêl. Wooldridge. Wnawn ni dweud yn yr hanner cyntaf, dydy Wooldridge ddim o'r tala. Mae'n gallu amseru'r naid na'n berffaith, a mae'r cyfuniad efo Emlyn Lewis yn un effeithiol yn y cefn fel arfer. Smith dal y bêl yn gampus y bas ddim cystal. Edwards, o'r bêl yn cael ei dwyn a chirediad da gan Dylan Rhys. Rhys yn benderfynol. Bêl yn cael ei gosod yn ôl at Elliot Evans. Evans ceisio creu lle uwch rymanu hi. Dyma hi Rhys yn eto. Rhys ar ergyd syth at y golwr. Y rongol gan y golwr yn un dar. Ergyd yn gywir gan Dylan Rhys. Ia, cyffyrddus gan y dyn yma, yndi. Ond weithiau mae golgeidod yn neud i bethau edrych yn gyffyrddus, gan fod o'n y safle cywir drwy'r amser. So mynd i draed yn dda yma yna. Dal i ddwy law ar y bêl yn wahanol yn amlygu benath lang yn gol Met Caerdydd. Camgymeriad gan Emlyn Lewis. Mae'n disgyn i Darren Thomas. Mi ddoth Joel Edwards allan fel tren yn ymwneud i nadu Darren Thomas. Dechrau sylwi wan, Bryn. Mae Caernarfon yn ymosod, ond mae'r pedwar sy'n y cefn yn aros lle maen nhw. Dyn nhw'n taflu gormod o ddynion ymlaen. Maen nhw'n gwybod rwan, mae'n fregus ar hyn o bryd. Yndi, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen. Maen nhw'n heiddi bod ddwy gol ar y blaen. Ond os fysa Met yn gallu cael y gol nesaf, dyna pam ar hyn o bryd maen nhw'n chwarae'n saff. Dyn nhw'n taflu gormod o ddynion ymlaen. Lewis. Rhys. Osgro. Benni lawr, hediad penderfynol Osgro yn disgyn. Mae'n tasgu at Elliot Evans. Evans, creu lle am yr ergyd. Evans wynd amdani hi. Mae'n tasgu allan. McCarthy. Baker. Baker dychwch y lle sgyn. Baker! A mi gymodd i wiriad o ddiar. Mi oedd Darren Thomas yna, mi oedd Gareth Edwards yna hefyd. Cic gornel i'r myfyrwyr. Mae yna onestrwydd am dîm Caernarfon. Ddim just yr amddiffyn. Maen nhw'n mwynhau am amddiffyn. Maen nhw'n mwynhau gorau penio'r bel i ffwrdd. A maen nhw'n mwynhau pan mae yna wrthwynebwyr yn barod i ergydio a maen nhw'n taflu y cyrff i wneud yn siŵr nad ydy'r bel yn mynd tuag at Ramsey. Elliot Evans. Ar gig gornel i'r Met. Gwael, siomedig yn cael ei chlirio allan gan Rhys Roberts ac yna Darren Thomas. Cle am y gwrth ymosodiad. O'na chi dacl penderfynol. Darren Thomas. Nodweddiadol o chwarae Caernarfon. Cwbl benderfynol. Dyn nhw jyst ddim yn fodlon i Met Caerdydd gael eiliad o le. Eiliad llonydd ar y cae yma. Mae'n dacl dda, mae'n dacl gadarn. Dwi'n math o dacl da ni'n cael i gweld yn rhy aml yn y cyn bêl droed dyddi yma. Ryan Williams. A Joe Williams. Breeze i fyny efo Joel Edwards. Mi eith hon yn ôl gan Wooldridge. Dechrau gema nesa Caernarfon Owain. Oedd i cartra yn erbyn Llanelli ac yn ar ôl chwarae prestatyn yn Hwpan Cymru. Maen nhw yma yn erbyn Aberystwyth. Mae'r rhi, sa chi'n disgwyl yn ennill yn Llanelli, bysa? Bysen, ac da ni wedi sôn, wel, dipyn am Llanelli a bod nhw y tîm, efallai'r tîm gweitha, heb bod yn rhy amharchus, ond maen nhw oddi ar y gwylod rwan, dyn nhw'n bell ohoni, felly maen nhw efallai yn bach yn well na mae bobl yn ddisgwyl. Weithiau. Edwards ar creisiad. Dyma Noah Edwards. Dyma Jamie Breeze. Breeze dal y bêl i fyny. Elliot Evans. Dyma Joel Edwards. At Harry Owen. Owen yn edrych am Rosgro. Craig ar cliriad at Elliot Evans. Evans. Nath yna Dylan Rhys. Rhys. A Ramsey. A mae hwnna mynd i reid hyder i weddill y tîm. Be nath Alex Ramsey'n fanna fan? Yndi, dwi wedi gwylio Caernarfon ambell i waith tymor yma. Ac gêm heddiw, diolch wedi gorfod gwneud gormod arbediadau gwirthiol, ond mae wedi gwneud bob dim yn gywir. Y gorau dwi wedi weld o'n chwarae o ran just yr agwedd mae'n rhoi. Mae'n siarad gymaint efo i amddiffynwyr.
a mor gyffyrddus. Mae hynna'n gwneud gwahaniaeth mawr i amddiffyn yn gweld y golgeidiad yn ddallan fel yna. Ac o siau at yr awr yma ar yr ofal. Fel ag yr oedd hi ar yr egwyl. Gôl wedi 4 munud ar 15 gan Noah Edwards i gôl gyntaf o i Caernarfon. Ac gôl gyntaf Gareth Edwards y tymor hwn hefyd. Yw 2 funud cyn y 45. Ond ni gawson ni dipyn amser ychwanegol oherwydd anaf cas iawn i Will Evans, sydd fel da ni'n dall wedi mynd i'r ysbyty ym Mangor. Gobeithio'r gorau yn fair Will Evans. Joe Williams ceisio gwerthod tu allan. Yn bwysau gan Harry Owen. Llac syth at Rosgro. Hynny oedd Ryan Williams yna. Dyma Harry Owen. Cael ei groesiad ar draws. Dyna neb ar y postyn pella i'r myfyrwyr. A Gareth Evans sydd yn ôl yna. Clirio'r bêl i fyny. Edrych am Kai Jones. McCarthy cael rhwydd hent. McCarthy'n dal i fynd. McCarthy! Bêl yn sgwar. Ac yna, Gareth Edwards, be ar wyneb y ddeiar oedd o'n neud yn yna. Yr ergyd yn dod i fewn gan Edwards. Mae dal yna. Craig ar cliriad allan. Baker, ni gadael hi i Owen. Edwards. McCarthy, codi'r bêl yn edrych am Rosgro. Mi oedd y bêl yn mynd y tu ôl iddo fo. Mi oedd rhaid efo ddefnyddio i gyhyran i wddw i gael ganfod ar y bêl yn y fan yna dros y trawst. Ond un peth sy'n stopio Caernarfon rhag ildio ar hyn o bryd. Just yr ysbryd, yr agwedd benderfynol na ar ddiwedd bob symudiad. Ond cyn hynna, cyn y bloc ola na sy'n stopio ildio gol, maen nhw'n llac. Ac ar hyn o bryd, mae'n edrych bod Met yn mynd yn agosach ac yn agosach i gael cyfle, a maen nhw'n mynd i sgorio. Ac os gan nhw'r gol, bydden nhw'n teimlo bod yr hyder yn medru codi. A bod Caernarfon ddim just yn gallu troi hyn ôl ymlaen fel switch. Ydy hi'n amser i Sean Eardley eilyddio efalla. Mae gen efo Jamie Crowder ar y fainc, mae gen efo Kevin Roberts ar y fainc, 2 chwaraewr canol cae mwy amddiffynolaid yna, rhyw sadrwydd yng nghanol y cae sydd angen. Ond mae'r opsiynau yna yn dydi. Digon hawdd fysa fo'n gallu dod â chwaraewr canol cae amddiffynol ar y cae, a wedyn gwthio Noah Edwards i fyny rhywfaint. Ond mond fo sy'n nabod i fainc. Fo fydd yn sbio tu ôl iddo fo ymel. Gyda'r penderfyniad gorau i wneud rwan. Craig i gwiriad Gareth Edwards i beniad ar draws yma. Evans. Mae hwnna'n gwiro. A mae'n mynd allan am geg gornel i Caernarfon. Da ni yn clywed efallai bod na eilyddio ar fi'n digwydd ac Ben Mar sydd yn mynd i ddod ymlaen, a hynny yn lle Kai Jones, falle be, symud Breeze i'r canol? Ia, swn i'n dychmygu. Breeze mewn safle fel ymysodwr ar ben ei hun. Craig ar geg gornel. Thomas, ceisio i gosod i Noah Edwards, Elliot Evans at Rosgro. Ydy Rosgro'n gynt ac yn gyflymach na Thomas. Cerdyn melyn arall ar tro hwn i Darren Thomas. A fel maen nhw'n deud Owain, cymryd un dros y tîm. Yndi, dyna ni o'n nath o. Ond oedd o bron iawn na ennill y bêl heb o'r tynnu Rosgro i lawr. Oedd o'n gry, just fethu'r bêl efo'r ymdrech gyntaf. Da ni weld o yma, cyflymder Rosgro ddim cweit yn mynd efo i ffwrdd. Ond na, mi oedd hi. Mynd am y bêl oedd o, ond oedd o'n gwybod os dwi'n cael y bêl, diwn yn mynd i'n unlla. Nath Rosgro drio fynd yn ôl ar ei draed, ond oedd rhyw giraff babi newydd gael ei enni. Baker. Breeze yn ei dwyn i. Breeze. Mae'r rhediad penderfynol ar drosedd. A mi oedd Mr Jones unwaith eto. O fewn dim at y digwyddiad. Baker. Yn ei chanol i ac yna Wooldridge, mae'r drosedd gan Baker yn y lle cyntaf. Yna pam dyfarnwyd y gecrydd yma. Pawb ag eithrio Ramsey yn hanner y Met o'r cae. Wooldridge yn ei gwylio hi'r holl ffordd. Fel yma Kai Jones. Ryan Williams a Joe Williams.
Emlyn Lewis ar peniad. Mae Elliot Evans, hwnna le ar ochr bellach gan Dylan Rhys. Rhys, codi'r bel, yn edrych am yr hediad gan Sam Snaith. Snaith. Dan bwysa gan Edwards, a mi o'na drosed gan Gareth Edwards o ail Caerdydd melyn. Mae hwn yn ail Caerdydd melyn i Gareth Edwards. O, diawn. Eich ddim, Bryn. Na. Eich ddim. Welodd Gareth Edwards y Caerdydd melyn yn hanner cynta. Wel, na, dwi'n rhaid. Ddim yn teimlo. Graham Paul, dio? Kyle McCarthy sydd yn mynd i gymryd y Caerdydd. McCarthy! O, arbediad da gan y golwr. Arbediad campus gan Alex Ramsey. Ramsey'n gwneud bob dim sydd yn cael ei ofyn iddo fo i wneud yn dydi. Oedd uwch i benod, oedd ddim yn y cornel, oedd ddim gweith oedd Ash Michael neithio'r nefyn Gareth Bale a Chymru. Ond oedd o'n teimlo na, allai'n cael y nwy law ar y bel, felly just gwiro'r bel oedd just dros y traws. Mae'n Elliot Evans ar gic rydd at Rosgro. Hwna wedi ymarfer unwaith eto. A chafodd Rosgro ddim gafal â ni. Craig ar cliriad. Wooldridge. Craig unwaith eto. A mae hi'n ras. Noah Edwards. Edwards ydi o'n gynt o Wooldridge. Edwards. Noah Edwards chwarae'r bel yn sgwar. Darren Thomas! Gan ddiffyn y myfyrwyr. Mae'r peryg wedi glirio dros dro. Mae Thomas. Yn o le gan Ryan Williams. Williams dan bwysa gan Harry Owen. Craig. At Jones. Cadarnhad gyda llaw na welodd Gareth Edwards o Caerdydd melyn yn yr hanner cynta. Felly, Caerdydd melyn cynta Gareth Edwards oedd hwnna. Joe Williams. Emlyn Lewis. Ar peniad am ddiffynol. O, Kai Jones. Wel, dwi'n meddwl bod yn ymwybodol bod Emlyn Lewis yn dod i fewn tu ôl yn yna, nag oedd? Na. Emlyn bob amser y teip o chwriws, wneith o roed i ben yn rwla. Os mae'r bel ar y llawr ac yr unig ffordd i gyrraedd y bel ydi efo'i ben, sa fo'n gwneud. Ond yn amlwg mae o'n dod i lawr rhywfaint yn dydi. Dydi troed Kai Jones ddim yn uchel ofnadwy. Ddim i fi beth bynnag. A dyna gyfraniad ola Kai Jones. Wrth iddo fo adael y cae ac ymlaen yn ei le fo y daw cyn chwaraewr prestatyn Ben Mar. Mae di gwneud i waith yn dydi, Kai Jones. Be oedd yn gorau wneud heddiw, ond creu. Creu y gol bwysig, y gol gynta yna. A dyna'n union nath o'n bwydo Noah Edwards. Felly allith o eistedd nôl ar y fainc rwan. Ar ôl 67, 68 o funudau lle mae di bod yn weithgar. Mae di roi strwythyr i'r tîm. A mae hwn yn wahanol, mae hwn yn gynt. Mae hwn yn mynd i achosi problemau gwahanol i amddiffyn. Met Caerdydd. Be ydych chi'n disgwyl rwan, ta fydd Jamie Breeze fwy ar ben ei hun yn y llinell flaen, ac Evans, Thomas a Mar y tu ôl iddo fo? Ie, dyna sy'n debygol. Mar yn difn ar y funud, ond gan bod Met efo cic rydd. Ond safle amddiffynol. Ond ie, fydd o'n ceisio. Ie, roi help llaw i Joe Williams, cefnwr 10 yn Arfon. Tra mae Edwards yn gwneud i rediadau hwyr o i fyny. Ond wedyn rhyddhau hi'n lawr yr esgyll dde. Da ni heidio hanner ffordd drwy'r ail hanner yma ar yr ofal. Parhau fel ag yr oedd i ar yr egwyl golia gan Noah Edwards a Gareth Edwards. Sydd yn tîm Sean Eardley ar y blaen yma. Yn y tîm sydd yn realistig yn y ras am y 7fed safle. Os nad y 6 ucha. Yn uwch gyngrair Cymru, Wooldridge. Lewis, yn weld i'n gwaith ar ôl yr ergyd neu i'w ben. At Baker, edrych am Snaith. Thomas, dan bwysau gan Elliot Evans. Noah Edwards ar olwg ar ei wyneb o funud gadawodd honna i droed o. Oedd o'n ymwybodol bod hwnna'n mynd allan ar ei hunion. Mae'n rhaid meddwl am Met Caerdydd rwan ac y tymora dwytha, y blynyddoedd dwytha.
bob dim di mynd o'i plaid nhw. Maen nhw wedi bod yn ennill dyrchafiad blwyddyn ar ôl flwyddyn. Maen nhw wedi bod yn ennill cwpanna efo'r brifysgol. Maen nhw wedi gorffan yn y 6 uchan yr uwch gyngrair. Yn y ddau dymor maen nhw wedi bod yn y gyngrair yma. Ond yn sydyn iawn, pethau maen mynd o'i plaid nhw. Dyn nhw'n cweit yn gwybod sut i ddelio efo'r sefyllfa negyddol, os lici di. Pwynt da iawn. Sut maen nhw'n delio efo sefyllfa o'r fath. Maen nhw newydd ennill pencampwriaeth Prifysgolion Prydain am yr ail flwyddyn yn olynol. Na Ramsey. Golwr Caernarfon. Di cael gêm effeithiol iawn Alex Ramsey. Mae wedi dweud hyder i'r cefn, fel da ni wedi sôn o'r blaen, mae'r 4 yn y cefn gyfarwydd iawn ofo'i gilydd ac y golwr y tu ôl iddyn nhw yn ychwanegu at hynny. Dyma Gareth Evans. Evans wedi cael gêm effeithiol hefyd. Evans yn dal i fynd. Lewis dan bwysa. Beth da gan Emlyn Lewis. A Dylan Rhys. Fel i fyny gyfeiriad Snaith. Tu hwnt i Snaith. Oedd Rosgro ddim yn can sefyll. Rosgro, mae Owen ar ras i'r canol. Mae Snaith yn y canol hefyd. Bel at Snaith! Oh! Ac yna Baker! A mi oedd Rhys Roberts yna. Ac Joe Williams ar rhyngipiad ar Bale. Symud o'r naill ben i'r llall. Dyma Jamie Breeze. Breeze angen y cymorth. Mae Darren Thomas yn y canol. Mae Mar yna hefyd. Yn ôl at Joe Williams. Williams. Mar. Dyna Wooldridge. Wooldridge. Bach yn ansicr yn y fan yna. Mar ac yna Lewis. Williams. Joe Williams. Edrych am Darren Thomas. O'na gyfle i hwn doedd. Cyfle da. Rosgro yn gwneud yr hediad tu ôl ran ddiffyn. Gareth Edwards yn carlamu nôl a Snaith. Oedd o'n meddwl bod wedi sgorio. Oedd o'n barod i ddathlu. Ond os mae yna un digwyddiad, un symudiad yn tanlinellu Caernarfon a gêm Caernarfon, hwnna di'r digwyddiad. A just y bloc hynod bwysig gan Joe Williams, cefnwr de Caernarfon. Cyfle cyntaf mae Snaith i gael hefyd e. Cofiwch, nos lun. Mi fydd holl uchafbwyntiau gema heddiw. Am hanner awr 5 nos lun efo Morgan ac yn y nos fawrth. Albania yn erbyn Cymru. Yno yn fyw hefo ni am 57. A cofiwch hefyd nos lun. Mi gewch chi y goliau buddigoliaeth gampus yr Ceicona i fyny yn yr Alban ar Bar Campden yn Hwcan yr Iron Brew yn erbyn Queen's Park. Ceicona yn y rown gynderfynol. A di Mercher nesa bydd yr enwan dod allan o'r het ar gyfer y rown gynderfynol. Bale yn sgwaro, Ramsey. Campus gan y golwr. Yn effro i'r peryg o'r croesiad yn y fan yna. Gwaith da gan efo de. Unwaith eto sy'n hwyr yr peryg. A just yna yn gwneud. Be mae pobl yn disgwyl bob colgeidwad da i wneud. Diolch yn mynd i gael clap enfawr am y digwyddiad yna. Ond dyna mae o'n na i wneud yn de. Nath o'n dda. A mae hwnna jyst yn amlygu yn tydi y gwrthgyferbyniad rhwng y ddau Alex Ramsey yn y gôl i Caernarfon ac Alex Lang yn y gôl arall sydd ddim i fod yn deg a fo wedi rhaid llawer o hyder i'w amddiffyn. Bob tîm llwyddiannus, mae rhaid cael golgeidwad. Oedden ni'n siarad hanner amser efo Tommy Morgan, fo'n rhaid i brofiadau fo fel rheolwr bob amser, unrhyw dîm llwyddiannus. Ydy'r ergyd yma. A Lang, diolch byth yn dal gafal ar hwnna. Ond mae rhaid cael golgeidwad sa sydd yn golygu fod yr amddiffynwyr o'i flaen o. Mae'r ffydd yna. Reit, os mae yna rhywbeth yn mynd heibio ni, mae hwn tu ôl i ni. A pwy oedd y person pan oeddech chi'n chwarae Owain? Fysa chi'n deud oedd y golwr mwyaf effeithiol yn eich tîm chi? O, mae'n dibynnu pwy sy'n gofyn ac os maen nhw yna pan dwi'n ateb. Os maen nhw yna, swn i'n deud Willie Gray pan maen ni'n Abertawe, oherwydd mae o'n gawr o ddyn. Ond os di o ddim yma, nid y fo. Doris de Vries yn un da, ond y gorau dwi wedi chwarae efo, sesiwn amarfer bob diwrnod, Fraser Forster. Doedd ar fenthyg i Norwich pan maen ni yna. A just dwylo anfarth. Ac o'ch chi'n gwybod, i sgorio yn erbyn hwn,
mae rhaid i'r ergyd fod yn berffaith. Gan hawdd chi ddweud, nithiwr o Owen Vaughan efo chi de? Do, dwi'n chwarae Owen Vaughan hefyd. Mae o'n yr top 15. Allan o 16. Ail eilydd i Caernarfon, Jamie Breeze, mae o wedi cael gêm, mae wedi rhedeg a rhedeg dros i dîm ac Sean Bradley sydd wedi dod ymlaen yn ei lefo. Ie, bach o rew ar gefn Breeze yma na. Mae o'n ddyn sydd, os mae'n gorau gadael y cae, cael ei eilyddio, yn aml iawn, mi fydd ei wyneb o yn deud stori. Fydd o'n gwingo. Mae'n rhoi bob dîm i fewn i bob gêm, a dyna'n union wedi gwneud heddiw. Sean Bradley yn chwaraewr gwahanol, ond bod o'n chwaraewr, mae eisiau bel wrth i draed, jincio. Roberts, ei droed i'w clirio hi. Ond at Snaith, Rhys i fewn i'r canol. Mae'n disgyn i Joel Edwards, ac yna Ramsey allan fan ni. Nôl at Jamie Breeze. Dwi'n gwybod, fel wedi gweud bod, ychydig o wythnosau nawr, mi oedd eich cyd-reolwr chi o Cymru ac Mark Jones yma yn gwylio Jamie Breeze. Ydy o dal yn yr hafaliad? Mae yna lot amser tan y gêm fawr, Bryn. Mae pawb ar y rhestr. Mae fyny bobl, mae fyny'r chwaraewyr. Gobeithio, jyst ffeindio y ffordd o chwarae. Jyst bod nhw'n chwarae ar ben i gêm dechrau flwyddyn nesaf. Dyna da ni'n obeithio. Mae'r dyn yma, mae'r flwyddyn a hanner diwetha wedi bod yn bwysig iddo fo. Mae wedi serenu yn y gyngref is, ond wedyn mae wedi codi a wedi dangos, dwi'n mynd i wneud yn iawn yn fama hefyd, felly yn sicr mae o'n un. Da chi eisiau wedi cyfeirio at Gareth Evans. Mae o yn un da chi'n amlwg yn cadw a bydd angen i chi enwi ser yn y gêm yn ymhellach ymlaen. Wrth reswm, swn i fel bydd Gareth Evans ar y rhestr yna. Unrhyw Gymro, Bryn, gei di ofyn maint bynnag o gwestiynau lici di, ond mae'n rhoi dim byd i ffwrdd. Mae pawb, wir, dos o ddim byd. Da ni'n gwybod, fydd yna newidiadau mawr o'r tîm tymor dwytha. Mae hynna'n ffaith, mae yna rhaid i symud ymlaen, rhai ddim yn chwarae cystal, mi fydd yna lot fawr o newidiadau. Llawer mwy na dda ni'n disgwyl, i fod yn hollol onest. Diddorol iawn. Mae gennym ni 12 munud o'r 90 yn weddill. Craig ar gig gornel, Gareth Evans i fyny'n dawn unwaith eto. Ac yn troseddu y tro hwn. Ei cryf i'r myfyrwyr. Ac yw air bach gan Mr Jones. Mae yna eilydd arall i'r myfyrwyr. Felly Sam Snaith sydd yn gadael y cae. Ac ymlaen yn ei lefo y daw Dion Phillips. Snaith i gweithio'n galad, ond heblaw mae'r un cyfle lle nath Joe Williams daflu hyn tuag at y bel a stopio Snaith rhag sgorio. Mae wedi bod yn brawn rhwystredig. Mae wedi bod yn brwydro yn ebyn Robert ac Edwards yn y cefn ac yr amddiffynwyr sydd wedi cael y gorau o'r gêm. Craig. Bradley, mae Bradley'n cyffyrddiad hyfryd gan Sean Bradley, ond Emlyn Lewis yn darllen y sefyllfa yn berffaith yn y fan yna. No Edwards. Mar. Baker. Phillips oedd am y ddrwg yna. Edwards at Rosgro. Cael ei figilio gan Edwards. Dyma Elliot Evans. Evans ar y cynnig cynta! A mi oedd hwnna'n gwiro i ffwrdd oddi wrth y postyn pella. Ddim yn bell yna goedd. Oedd o'n jyst yn gorfod torri ar draws y bel. Sgil anodd ofnadwy. Mae'r bas yn un da. Ond wedyn bron. Fel arfer, sa'n ni'n gweld Elliot Evans yn cymryd cyffyrddiad cyntaf cyn chwilio ergydio neu chwilio am bas. Ond sbia, 1, 2, 3, 4. Mae yna 5 amddiffynwyr Caernarfon. 5 Chris Melin yn ei wynebu fo, yn rhedag, yn carlamu reit i wyneb. Oedd o'n gwybod mae rhaid i fi gymryd hon yn gynnar. Ond wedyn yn amlwg mae'r rheolaeth ar yr ergyd yn diflannu. Lewis dal i dir efo Sean Bradley. McCarthy ac yna. Wel, Gareth Edwards, di ceremony. Big boot, fel son i'n dweud, i lawr y cae. Ie, sa'n byd yn bod efo hynna ar y decan agos. Just yn
Gadael i chi sefydlu'ch hunan unwaith eto, cael y siap yn gywir. Di galoni. Met Caerdydd pan maen nhw'n gweld y bêl bob amser yn mynd dros di penna nhw. Ac efo, wel, rhyw 10 munud o'r 90 yn weddill, ydi sgwydda y myfyrwyr yn dechrau gostwng. Yn ydi, mi o'na bwysa'r ddechrau'r ail hanner, ond mae Caernarfon i weld wedi mynd heibio hynny. Elliot Evans. Mae Kyle McCarthy. Mae Harry Owen. Mae Joel Edwards. 10 munud union yn weddill. Evans. Baker o gwiriad oddi ar y dyfarnwr. At Joel Edwards. Elliot Evans. Chi'n clywed Sean Erdley yn cyfarth. Roswch efo'r rhedwyr sy'n gynnwch chi. Craig. Noah Edwards. Craig. Nedrych am y rhediad gan Bradley. At Rosgro. Joel Edwards. Chi'n gweld chwaraewyr Caernarfon i gyd yn dod tu ôl i'r bêl yn syth. Yn amddiffyn fel uned Thomas. Sefyll ar y bêl. Elliot Evans. McCarthy. Mae Dion Phillips. Yr eilydd Dylan Rhys y tu allan iddo fo. Pas hyfryd at Rhys. Yn ei gymod o'na wiriad ac yna allan oddi ar Joe Williams a'r myfyrwyr yn pwysau eto. Oedd o'n gorau delio fo. Oedd o'n gorau penio allan am gicor oherwydd o'na ansicrwydd. Oedd o'n cweit yn siŵr beth yn digwydd tu ôl iddo fo. A Adam Rosgro just ffeindio hun yn y man cywir. Elliot Evans. Un ddofn y tro hwn ac ar y postyn gosa mi oedd Emlyn Lewis yna. Ac oedd o'n methu troi yn ddigonol i wiro'r bêl ar y targed. Mi gododd o'n dda, Lewis. Codi'n dda drwy'r amser yn dydi, bob amser yn fygythiad dechrau'r postyn agosa. Ac mae'r bêl just rhywfaint tu ôl iddo fo, Gareth Edwards. Diolch yn rhoi deulu. Mae Emlyn Lewis yn ennill y peniad, diolch yn cael digon o le, gan fod o'n cael ei farcio mor dyn gan Gareth Edwards sydd wedi cael gêm dda ofnadwy yna. Gareth Evans. Thomas o'i flaen o. Mae Bradley yn y canol. Mar yna hefyd. Hwna di ar y Thomas methu cadw bêl a dir y chwarae. Mae'n dafliad i'r myfyrwyr sydd fel ac yma pethau yn mynd i orffen heddiw. 5 pwynt y tu ôl i Caernarfon. Caernarfon yn aros yn y seithfed safle. Eilydd arall. Chris Baker yn gadael y cae. Ac Rhydian Morgan gynt o glwb Llandudno ymlaen yn ei le fo. Felly Dr Christian Edwards wedi defnyddio'r 3 eilydd. Felly Baker, Will Evans a Sam Smith wedi gadael y cae, Harry Owen, Dion Phillips a rwan Rhydian Morgan ymlaen i'r myfyrwyr. Evans. Sodiad cyntaf Morgan. Rhys Roberts. Oedd o'n hynna'n meddiannol y fan Owain. Nefi wen. Mar yn ôl at Edwards Bradley. Mae'n symudiad bach da gen Caernarfon. Cadw'r meddiant yna le ochr bella gan Gareth Evans. A Darren Thomas yn gwneud yn gampus i'w ganfod o Bradley. Wedi parhau ei rediad i fewn i'r cwrt. Evans. Ac Morgan yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Mae'n gampus o'n ochr y teg fo, eilydd bach ifanc. Yn ôl at Morgan. A dwi'n cael ei lorio. O'na, gwydwyr tacl ragorol gan Evans a rwan. Mi oedd Bradley'n cam sefyll. Ar Rhydian Morgans yr eilydd jyst wedi mynd i fewn i'r safle cefnwr de. A di o'n i'n stopio symud. Mae'n ffit ofnadwy, lot o egni. Ond 7 munud sy'n ganddo fo i losgi'r egni yna i gyd. A wedyn fi Dylan Rhys yn mynd i fewn i ganol cae. Diolch yn edrych i digon hen i fod yn fyfyriwr, eich di? Mae'n tacl dda gyda fo. Evans. Kyle McCarthy. Mae Joel Edwards. Waldridge. Edwards. Mae wedi bod yn graig yn y cefn drwy'r pnawn. Gyda'r nos i Caernarfon, Gareth Edwards. Goriwr yr ail gol.
Wnaethon ni agosau at y 5 munud ola. Mae angen rhywbeth yn reit sydyn ar y myfyrwyr. Ie, nes di gyfeirio do, lle mae'r ysbryd bron iawn a diflannu. Mae hyn yn berffaith i Caernarfon rwan. Hanner cynta, tempo, dyna di gêm nhw. Ond wedyn maen nhw 2 gol ar y blaen, felly tynnu'r tempo allan ohoni. Rheoli'r meddiant, rheoli'r bêl, rheoli just safleodd y chwaraewyr. Dyna'n union maen nhw wedi gwneud. Thomas. Gweld efallai bydd Darren Thomas yn cael ei eilyddio cyn bo hir. Emlyn Lewis, Bradley. Ac yna Ryan Williams, Noah Edwards. Edrych am Gareth Evans. Evans yn camp sefyll. A rwan mi fydd yr eilydd yn digwydd. Ac Darren Thomas sydd yn gadael y cae. Cael gêm dda ac ymlaen yn ei le fo. Daw Jamie Crowther. Darren Thomas cael gêm dda. Yndi, mae o. Eich mi mor ddylanwadol a sa fod i licio o ran be mae'n ei mewn meddiant, ond mae wedi bod mor bwysig efo'r gwaith calad yna i ddechrau amddiffyn i'w dîm. Fydd o'n siomedig oherwydd mae'n licio sgorio, mae'n licio creu. Mae wedi cael ambell i gyfle, rhyw hanner llathan o le i gael ergydd i ffwrdd, ond mae wedi cael gêm daclus ofnadwy. A mae hwn jyst yn dod ar y cae angori. I swydd o ennill y peli, yr ail beli, a wedyn clirio. Rosgro. Elliot Evans. Kyle McCarthy. Chwaraewyr profiadol yn hym yr ymwelwyr. Harry Owen ar dacl yn unerthol gan Joe Williams ac yn gwbl deg, gwbl gyfreithlon. Elliot Evans. Yn ôl. Mae Emlyn Lewis. Gyrru mlaen. Rosgro, cyffyrddiad. Di bach yn drwm. Wel, dyma pethau. Caernarfon. Yn mynd i ennill 2 gêm yn olynol uwch gyngred Cymru. Yn y tro cyntaf ers mis Ebrill 2008. Yn ennill gemau, gefn wrth gefn y tymor hwn. Dyma McCarthy. Troed chwith i gyd. Rhyw bach o gamdeallwriaeth ar yr ochr bella i fewn i'r 3 munud ola. Yr triffwynt i weld yn reit ddiogel o fein. Anodd gweld Met yn cael cyfle tuag at y gol, heb sôn am sgorio 2 neu 2. Na Caernarfon bob chwarae teg, ac yn asesu'r 90 munud maen nhw'n heiddi. Maen nhw wedi gwneud y gwaith calad i gyd yn yr hanner cyntaf, cael ei hunan ar y blaen. Ond yr ail gol na, honna oedd y bwysig de. Honna roth yn nerth iddyn nhw ddod i fewn i'r ail hanner, a medru tynnu troed oddi ar ysbardyn rhywfaint. Evans o'n hyfryd, Bradley'n ceisio aros rhag can sefyll. Dyma mae Noah Edwards ar yr ochr bella'r bêl yn gwiro allan. Ac mae'n mynd am gig gornel. Ynddi ar Thudian Morgan. A fydd na ddim bris o gwbl ar Caernarfon. Ac ar Sean Bradley i gymryd y gig gornel yma. A nina i mewn i'r 2 funud ola. Bradley. Edwards i fyny amdani hefo Lang. Mar yna hefyd. Dyma Noah Edwards chodi hi nôl i mewn. Mae'r hogia mawr dal i fyny. Gareth Edwards yn cael cyfle ar y piniad. Lang ar frys. Bêl hir. Lawr y caer edrych am Phillips. Un nosiad cyntaf o i'r myfyrwyr gyda llaw yn uwch gyngred Cymru. Dyma Phillips. Mae'r bêl allan a mae wedi mynd am gig gornel. Cyfle felly Owain i chi dyfarnu pwy di seren y gêm. Ie, mae'n ambell i di serenu. Alex Ramsey yn y gol di cael gêm dda. Gareth Evans di cael gêm dda. Ond neb di bod yn well na'r dyn Gareth Edwards. Yng nghanol amddiffyn Caernarfon. Di cael ei gol gyntaf o'r tymor. A mae'n arwr yn y cefn. Llon gwychad a Gareth Edwards seren y gêm. Osa gol. Wel, gysur o bosib i fod i'r tîm cartra. Mae'n rhydd o'r ergyd gan Emlyn Lewis. Phillips. Cyfle i godi'r bêl at yr ochr bella'r golwr. Dan bwysa gan Rosgro. Fel craig yr oesoedd yn y cefn. A swn i feddwl bod Alex Ramsey yn un efalla. A oedd yn agos ati Owen.
Oes, mi oedd o. O'n i'n meddwl bod chdi'n mynd i ofyn os da ni'n sbio arno fo i tîm Cymru Ec. Na, nath chi neud ti'n hollol glir gynharach a do'n i'n cael gofyn mwy o gwestiwn am hynny. Mae ar yr rhestr, Bryn. Os ar rwy'n ddim ar y restr? Chdi. Joe Williams. Wnaethon ni aros am bwrdd electronig i weld faint o amser sydd yn cael ei ychwanegu. Gan Mr Hugh Jones, mae yna 3 munud. Mae yna 3 munud i Caernarfon rhwng y triffwynt sydd yn mynd i cadw nhw yn gwbl ddiogel yn y 7fed safle cyn y daith i Llanelli yn y gêm nesaf. Sa'n byd cymleth am be maen nhw'n neud, ond mae o'n effeithiol ofnadwy. Mae gan nhw 4 amddiffynwr sydd wedi arfer chwarae fe gilydd, 4 amddiffynwr sydd yn drefnus, a wedyn o'i blaen nhw boes canol cae sydd eto'n drefnus, ond wedyn rhywun fatha Noah Edwards sy'n gallu adio ar sbarc. Maen nhw'n heiddi bod ar y blaen, a mae tymor nhw yn mynd o'r nerth i nerth yn dydi. A myfyrwyr Met yn mynd ffordd arall. Mynd yn groes, nath nhw ddechrau mor dda. A gallwn ni sbio nôl ar y gêm Aberystwyth pan nath nhw giro nhw o 4-1 a chwarae'n dda ofnadwy. Curo'r Seintiau Newydd o 4-1 cyn ella i bobl weld bod na wendid enfawr gan y Seintiau Newydd. Ond wedyn ers hynna, ddim cweit wedi gweithio o gwbl iddyn nhw fel fysa nhw wedi ddisgwyl. Ond be wneith Nathan Craig yn y fan hyn rwan? Mae ystyn i gorff yn awgrymu bod o'n mynd i fynd amdani efo yma. Hynny di fi mewn gallu gwneud. Codi'r bel a'r arbediad gan y golwr. Werth mentro doedd? Ti'n gwybod y stwff yn dweud Bryn? Ond nath lang yna yn fanna. Dim yr arbediad anodda erioed fydd yn gorau i wneud, ond o'n gorau bod ar ei draed. Dwi'n yn siŵr os oedd o yn disgwyl gweld hon yn dod i fewn tuag at y gol gan Nathan Craig. Un o'ch chi Owain, mae hwnna yn ganmoliaeth dwi'n i chroesawu'n fawr iawn. Ti'n ôl ar y rhestr, Bryn. Llai na munud a hanner. Ac Sean Bradley ceisio dal y bel yn y gornel. A chyfle i'r myfyrwyr i chlirio Dylan Rhys. Dan bwysa gan Mar. Edwards, rwan ta. Emlyn Lewis, be ddigwyddodd yma? O, mae'n gerdyn coch! Mae hi'n gerdyn coch i Dylan Rhys. A mae'r pnawn neu'r gyda'r nos yn mynd o ddrwg i waith i'r myfyrwyr. Rhys yn dychwelyd i'r tîm heddiw. Ac yn gweld y cerdyn coch yn y funud ola 1. Mae'n teimlo'n rhwystredig, ond mae'n ddiangan. Rhwystredig, nid jyst efo'r digwyddiad oherwydd mae'n drosedd arno fo. A mae Ben Meir just mond un peth yn ei feddwl, dynnu fo lawr. Stopio unrhyw wrthymosodiad, ond does ddim angen ymateb. Ydy o'n ymateb? Ydy'r ymateb yn ddigon i heiddi cerdyn goch? Dwi'n yn siŵr, mae yna wthiad, fel mae Meir yn trio dod yn ôl ar ei draed. Craig. Codi'r bel i'r ochr. Wel, mi yna awgrym gan chwaraewyr Caernarfon fod yna stampio yna. Bod o di stampio ar Mar. Os mae di stampio hefyd, oherwydd ti'n yn cael gwthio. Ti'n yn cael gwthio unrhyw yn agos at wyneb, at wddw, at ysgwydda, unrhyw wrthwynebwyr. A mi fydd o allan am 2 gêm am weld y cerdyn coch uniongyrchol. Chwarae'n parhau, da ni wedi chwarae heibio. Y 3 munud, mae Mr Jones wedi edrych ar i oriawr. Ac sy'n ni'n feddwl falla. Mae hwn fydd digwyddiad ola y gêm. Wnaeth i Joe Williams gymryd i amser. Diwedd siomedig iawn i'r ymwelwyr. Mae'n ddifyr gweld be fydd gen Dr Christian Edwards i ddeud ar derfyn y gêm. Y chwiban ola yn cael ei chwythu, y myfyrwyr yn gorffen y gêm efo 10-1. Y goliau i gyd yn yr hanner cyntaf. Noah Edwards wedi 4 munud ar 15. Gareth Edwards wedi 43 o funudau. Bydd ei goliaeth cwbl heiddiannol i Caernarfon sgôr terfynol yma ar yr ofal. Caernarfon 2, myfyrwyr Met Caerdydd, dim lawr â ni at Nicky John. Sean, another win and another clean sheet. Yeah, it was back to the wall for the second half. We said that at half time.
I thought we were a very good first half. To be fair, I thought it was an entertaining game. But, you know, credit to Cardiff Met, they've thrown everything at us, absolutely everything. And I was just trying to get the message onto the players, just to, you know, dig in, you know, keep everything in front of us if we could, which we did. We had a couple of hairy moments maybe, but, you know, credit, like you said, it's a win, it's 3 points, and it's another clean sheet here. And it's a win, of course, that gives you a 5-point advantage now in that seventh spot, and just 2 points behind Newtown in 6th place as well. Yeah, absolutely. You know, it's all to play for now. The secret with it now, obviously with the break next week, is how we prepare. There are a couple of lads that are carrying niggles, so we need to monitor that. But, you know, going down to Caernarfon now, you know, we can't wait. We wish it was next week, obviously it's not. But, you know, even after that performance there, we're going to be itching to get going down there, absolutely. Diolch, Sean, enjoy'r dathlu. No problem, diolch, diolch. Get in! Sean Edley wrth i fod fel arfer, a dyma pam drychwch ar ei sefyllfa nhw yn seithfed yn agosáu at yr hanner eich gam. Yna fwlch nawr yng nhw a Met Caerdydd, penwythnos diddorol arall yn uwch gyngrair Cymru wedyn ni. Sean Moredus wedi bod yn gwylio gyda fi o un Sean un arall, Sean Edley. O'n i'n gwaith yn gwybod beth i ddisgwyl tymor yma gyda Caernarfon, ond ydyn nhw'n gallu cyrraedd yr hanner eich? Mae gyda nhw gyfle. Dyn nhw ddim wedi arwyddo enwau mawr yn ystod y haf. Fydde hwnna wedi bod yn demtasiwn i nhw. Maen nhw'n adio un neu ddoi chwaraewr da, Meiha a Ross Stevens yn enghraifft a profiad yn y gyngred. A nawr gyda buddigoliaeth heno, maen nhw yn y mix. Dewch i ni weld y goliau yn gyflym cyn i ni fforwelio chi. Mae'r cefnogwyr dal yma, maen nhw wrth i bod, ond noson dda, a hanner cynta yn amlwg yn plesio Caernarfon. Do, i ryw raddau oedd hi'n gêm o ddwy hanner. Met Caerdydd yn yr ail hanner, lot gwell yn y gol yma gan Noah, Clinker y gol, un dau gyda Kai Jones ac yn benni ddingelfydd. Ac fan hyn, y gol geidwad yn anffodus ddim yn cael ei lawr y bêl. Oedd lot o bol mel falle bod hi'n yn ffawl ar y gol geidwad, ond doedd hi ddim, a ni llawn heiddi fod 2 gol i ddim lan ar y hanner. A bron o bod yn amser i ni fynd, ond wrth i nhw ddathlu, problemau Met, chi'n teimlo bod nhw mewn rhyw dwll ar hyn o bryd? Maen nhw dan bwysau. Maen nhw dan bwysau oherwydd dyn nhw ddim wedi bod yn y sefyllfa yma am sawl tymor. Ennill darchafiad, ennill cwpanau o rhan y brifysgol. Ar un criw falle, ar un lleisiau, falle bod hwnna'n broblem? Falle fod un neu ddoi chwaraewr fel y gol geidwad sydd allan gyda anaf, mae hwnna'n pryderu problemau i Christian Edwards. Dyna ni, Sean, diolch yn fawr iawn am y cwm, dim cerdyn coch i chi'r rofal heno gyda llaw. Diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni. Gledd o bêl-droed penwythnos yma ar S4C. Gledd o chwaraeon. Eisteddfod y ffermwr ifanc sy'n dilyn ar S4C heno. Sy'n rhaid chi fod yn ffarmwr, sy'n rhaid chi fod yn ifanc i fwynhau'r arlwy. Mwynhewch y noson. Welwn i chi cyn bo hir ar Sgorio. Hwyl fawr i chi. Ta-ra. Gêm bêl-droed gyfeillgar. Nawr te, mae'r dasg yn wahanol yn dydi. Cofiwch Sbaen. Maen nhw'n deud bod pob gwers yn siapio'ch bywyd chi. Ond mae angen lwc. Dwi'n lle chi'n geid eich lwc o'ch hun. A nath i gol! Albania yn erbyn Cymru nos Fawrth yn fyw ar S4C. Not everything is as dark as it seems. Green and Black's Velvet Edition, a range of sumptuously smooth dark chocolate. Time's running out for all you Black Friday shoppers, bargain hunters and last-minute scramblers. Black Friday's now on, but not for long. For a final few days, we're tearing over 30% off our award-winning broadband to bring you totally unlimited fibre for just £22.50 a month for 18 months, with no setup fee. And that price is fixed for the length of your plan.
And it comes with our powerful new Wi-Fi hub for a signal that can't be beaten by any of the other big providers. It's even been awarded a Which Best Buy. You'll also get our great connection guarantee, which means if you don't love your new fibre, you're free to leave any time in your first 30 days. But hurry, Black Friday's now on, but not for long. So switch to TalkTalk today and get unlimited fibre with no mid-contract price rises and our 30-day great connection guarantee. Now over 30% off. It's just £22.50 a month with no setup fee. Offer ends 29th of November. Search TalkTalk Fibre. TalkTalk, fairer broadband for everyone. Gwybodaeth a phrofiad. Mae gennym ddigon i'w rannu. Rydyn ni'n gweld y darlun mawr a'r manylion lleiaf. Yn fusnes newydd neu'n barod am y cam nesa, be bynnag fo'ch sefyllfa. Rydyn ni gyda chi bob cam o'r ffordd. Rydyn ni'n dod i ddeall busnesau. Yn y manylion. The Cotswold Company Black Friday event is now on, with handcrafted savings for everyone. This rustic Oakland large sideboard is now just $349. We've taken £50 off our timeless Malmesbury bedside table. This practical farmhouse painted desk is now just $225. And there's £100 off our sturdy Appleby double wardrobe. Don't miss the Black Friday event, now on at the Cotswold Company. Mwynhewch Ffair Eaf Frenhinol Cymru, prif ddigwyddiad stocddethol y Deyrnas Unedig, yn Llanfair y Miallt ar y 6 a'r 7 o Dachwedd, gyda stondinau masnach, neuadd fwyd, gosod blodau, sioe ddyfednod, cystadlaethau da byw, sioe gyffylau a mwy. Ewch i cyafc.cymru. Am hanner canrif a mwy, mae ffasiwn dynion wedi mynd a dod yn ôl eto. Ond un peth sydd wedi bod yn gyson yw dillad o safon a gwasanaeth heb 'i ail, Max Evans, Caerfyrddin. Rwy'n ni'n cynnig dillad dynion gan rai o enwau mwyaf Pryden ac Ewrop. Dewch i edrych o gwmpas neu gadewch i ni eich cynghori chi. Galwch chi'n gweld ni yn Heolas, Caerfyrddin. 12 pigs in blankets. 11 sweet potatoes. 10 golden parsley. 9 smoked salmon. 8 balls of stuffing. 7 winter salad.